Happdrætti DAS býður nú 48 vinninga til bílakaupa og svo eru aukavinningarnir. Subaru 1800 GL í júlí. Pajero Turbo Dieseljeppi í desember. Volvo 240 GL árgerð 88 í febrúar 88. Og mundu, það aðeins dregið úr seldum miðum. Happdrætti DAS. Þegar við máluðum húsið okkar, notuðu við nýju málinguna frá Slippfélaginu. Hún án herðis og íþvíkli á stigi sem að hentar hverju herbergi. Miltex 20 á barnaherbergið, meiri gljái og því auðveldar að þrýfa. Á baðið og eldhúsið notuðu við Bett, vatnstengda plastlakki. Það slitsterkt og áferðarfallegt. Stofuna máluðu síðan með Miltex 7. Slippfélagið. Þetta myndlykill. Tækið sem veitir þér aðgang að stöðugt fjölbreyttari og metnaðarfyllri dagskrástöðvar 2, þar sem allir finna eitthvað við sitt hæfi. Myndlykill veitir þér aðgang að nútíma fjölmiðlum, hann lykill að því vali sem flestir vilja að kosta. Myndlykill færðu hjá okkur. Þitt að velja. Við mjög sveigjanlegir í samningum, heimilistæki. Shell TMO, þegar mest á reynir. Skeljungur HF. Nastasia Kinski stjarna nútímans. Fyrir hana komin ný lúks með nýjum eiginleika. Hún þéttari. Ný lúksápa, þéttari í sér. Sama löðrið þykkt og freyðandi en sápan þéttari. Ég vil að húðin verði mjúk og engin sápa mikir betur en nýja lús. Ný lús, þéttari í sér. Kosningavaka sjónvarpsins að byrja. Ingvar Hrafn Jónsson, fréttamenn og Hermann Gunnarsson, stjórnadagskrá með kosningafréttum og skemmtiatriðum framundi morgun. Við skiptum nú yfir til fréttastjórans. Gott kvöld og þá stundin runnin upp, það komið að kosningavökunni og eftir 35 mínútur verður kjörstöðum lokað og þá hefst kosninganóttin. Ef að líkum lætur þá verður hún æsispennandi og það getur eitt þingsæti skipt sköpum og muna því hvort að núverandi stjórnarflokkar halda meiri hluta eða hvort að skipta þarf stjórn. Við hefum fréttað því að það sé mikil kjörsókn víða landið og við fréttum það nú rétt ára klukkan 10. Höfðu í Mosfellssveit kosið 90,2% af þeim sem voru á kjörskrá og þá var klukkutími eftir. En við verðum hér með geysilega fjölbreytt dagskrá fyrir okkur. Þið sjáu hér upp á sviðinu, feiknalega voldugt lið fréttamanna. Hermann Gunnarsson þar aðal stuð, kallið skulum við segja.
Og hér fyrir aftan okkur eru 12 sérfræðingarnir frá Hewlett-Packard og verk- og kerfisvæðistofunni og þeir ætla að vera með miklar eldflauga sýningar skýrst okkur fyrir þá. Nú og þegar þeir hafa sýnt okkur tölurnar að þá fá við menn og konur sem ætla að brjóta til mergjar það sem tölvan segir okkur. Þannig að við ætlum að láta ykkur hafa þetta allt beint í æð, eins fullkomið, eins fljótt og eins gott og það getur orðið. En nú skiptum við til Akureyrar til Gísla Sigurgeirssonar. Hér á Akureyri hefur kjörsókn farið fram úr öllum vonum á loka sprettinum og núna rétt áðan fór þetta yfir 80% og þá komið yfir þau mörk sem að var við síðustu kosningar. Nú það einvana lið hér bak við læstar dyr að telja, þetta að mestum hluta starfsmenn bankan á Akureyri þannig að þetta vant fólk. En við vonumst til að koma hérðan með fyrstu tölur miðnætti. Nú við byggjum spennt eftir því, við skulum skipti yfir í Vesturlandskjördæmi til Sonju B. Jónsdóttur í Borgarnesi. Já, hér í Borgarnesi kjörsóknin líka góð því að hún var núna rétt áðan, komin upp í tæp 91% og á Akranesi var kjörsóknin komin upp í 88%. En þar sem kjördeildum hefur þegar verið lokað kjörsóknin þetta á bilinu 86 og upp í 90%. Og þetta svipað og í síðustu þingkosningum þegar kjörsögn í öllu kjörsögnu tölur þegar ég rætti við hann rétt á þann. Nú en tölurnar fara náttúrulega í loftið leið og þar koma og við skiptum yfir í sjómasal. Og á Söðurkróki Helgi Helgason og við skulum skipta þangað, flytja okkur þangað og heyra hvað hann hefur að segja okkur Norðurlandskjördæmi vestra. Það má segja að ballið sé byrjað hérna á Söðurkróki. Hingað í hús nú komin 4000 atkvæði, á að giska rösklega 60% af þeim atkvæðum sem að talin verða hér í nótt. Fyrstu tölur eru væntanlegar hérðan, fljótlega upp úr klukkan 11. Kosningaþáttaka virðist vera mjög mikil í þessu kjördæmi og sumstaðar allt upp í 90%. Nú, ég hef ekki raunar miklu meira að segja. Við býðum jafn spenntir og aðrir eftir fyrstu tíðindum, eftir fyrstu tölum og næst þegar við sjáumst hér á skerminum verðum við með fyrstu tölur hérðan úr Norðurlandi vestra. Takk að þið fyrir Helgi og við skulum sjá hvort að ballið ekki líka byrjað því að Árna Snævar á Selfossi, Árni. Nú lokaspretturinn í kosningunum hafin hérna á Suðurlandi. Síðustu kjörstöðum lokar eftir hálfa klukkustund og það stefnir í góða kosningaþáttöku, jafnvel betri en í síðustu kosningum. Nú, fingrafimar stúlkur eru þegar farnar að telja atkvæði hérna á Hótel Selfossi og við stefnum að því að fyrstu tölur verði lesnar í beinni útsendingu í sjónvarpinu klukkan 11:30 en ég sendi boltan aftur upp á fréttastofu. Og í Hafnarfirði býður Arnþrúður Karlsdóttir Galvösk fyrir framan myndavélina og segir okkur tíðindi af Reykjanesinu. Já, hér í Reykjaneskjördæmi hefur kjörsókn verið nokkuð góð í dag. Þrátt fyrir rigningu og rok en okkur sagt að það sé nú ekki svo óvenjulegt á þessum slóðum. Nú, kjörstaði lokaður svo kunnutt eftir tæpan hálftíma þannig að það nú ekki setna vænnin að bregða sér í kosningaskóna og koma sér á kjörstað. Hér í Hafnarfirði beðið með eftirvæntingu eftir fyrstu tölum og okkur sagt að það sé búið að flokka á milli 15 og 20.000 kjörseðla. En fyrstu tölur eru væntanlegar upp úr 11 og þá ætlum við að sjást aftur, bless á meðan. Nú þá það Reykjavík, Hallur Hallsson í Austurbæjarskóla, við skulum heyra frá honum. Og hér á bak við þessar læstu dyrar leikfimissal Austurbæjarskóla sitja menn við að telja atkvæði. Þeir hafa verið lokaðir inni hér frá því klukkan 6 í kvöld og klukkan 11 eftir tæpan hálftíma þá fáum við að fara inn og verður spennandi þá og innan klukkutíma þá á Jón G. Tómasson formaður yfirkjörstjórnar í Reykjavík von á því að geta lesið upp fyrstu tölur úr höfuðborginni sem frá fyrstu tölur Reykjavík eftir tæpan klukkutíma. Það nú að verða svo spennandi þetta að verða viðþorslaust en upp á fréttastofu líka harsnúið lið fréttamanna sem verður á ferðu út borgina að fylgjast með viðbrögðum þegar fyrstu tölur koma. Ólína Þorvarðardóttir á fréttastofu núna. Ólína. Já, komið þið sæl.
Við verðum hér þrír fréttamenn, Gunnar Ekvaran, Albert Jónsson og Ólína Þorvarðardóttir á fréttastofu í nótt. Við erum að sjálfsögðu í viðbragðsstöðu og komum til með að flytja ykkur fréttir jafn óðum og þær berast. Við förum á kosningahátíðir flokkana, ræðum við frambjóðendur og höfum jafnframt augun opinn fyrir öllu því sem fréttnæmt getur talist og komið upp á kvöldi sem þessu. Og það væri þá bara ekki úr vegi að vinda sér í fyrstu fréttina. Í viðtali við Morgunblaðið sem kemur út á morgun er haft eftir Steingrími Hermannssyni forsætisráðherra að á ríkisstjórnarfundi á þriðjudag verði tekin ákvörðun að stjórnin biðjist lausnar, missi stjórnarflokkarnir meiri hluta í kosningunum. Ef þeir sem að ríkisstjórninni standa tapa meiri hlutanum í þessum kosningum, þá á ríkisstjórnin að segja af sér án tafar hefur Morgunblaðið eftir Steingrími Hermannssyni. Nú en þess er ekki langt að bíða að við hér á fréttastofu kveðum okkur hljóðs á nýjan leik svo við erum ekkert að kveðja ykkur að sinni, við bara sjáumst á eftir. Þar höfum við það, en þá hefum við heyrt frá þeim stöðum á landinu sem við erum í beinu sjónvarpssambandi við. Við skulum þá ekki gleyma einu sem að hér er í stóru hlutverki, það eru tölvurnar. Hérna fyrir aftan með sitja þeir Daði Jónsson og Valgarður Guðjónsson frá Verk- og kerfisfræðistofunni. Nú þeir hafa undanfarna mánuði unnið að kosningaforritum fyrir tölvukerfið sem að við ætlum að nota í nótt til þess að menn geti, já, til þess að geta gefið ykkur sem gleggsta mynd af stöðunni hverju sinni. En áður en við segjum ykkur nána frá því þá, Hermann. Já, hér á stjórnmálasviðin okkar í sjónvarsal verður svellandi stöð og urrandi stemning alveg fram til morguns. Við tökum að sjálfsögðu hressilega þátt í þessum stóru viðburði og teflum fram landsliðinu í léttum leik. Má þar nefna meðal þeirra sem koma fram til morguns er ein vinsælasta hljómsveit Íslandssögunar, Hljómar frá Keflavík. Nú, rockkóngurinn og konungurinn í íslenskri dægutónlist, Bubbi Mortens. Mesta sprenging í íslensku skemmtanalífi, Lonely Blue Boys, sem koma nú fram í fyrsta skipti í sjónvarpi. Þá má nefna rockaran Eirík Hauksson, efnilegustu söngkonun okkar, Sigríði Beinteinsdóttur og dáðasta dægulega söngvaran í gegnum tíðina, Raggi Bjarna. Nú, síðan koma margir góðir gestir, af ógleymdum Kristni Sigmundssyni sem verður stórfenglegur eins og fyrir daginn. Við fáum stjörnuspeking sem segir okkur allt það hvernig lífið verður á Íslandi næstu fjögur árin eftir Herma Landsfræg bregðu sér í allra, já, skulum ekki segja, þegar í föt ýmissa nafntogaðra manna og síðan það alveg rúsinan í pilsu endanu hérna hjá okkur. Það 14 ára snillingur sem sló í gegn í vikunni, Guðmundur Pétursson er hérna beint fyrir framan mig, hann sló í gegn á músíktilraunum sannkallað undrabat, segja þeir sem tilþekkja, við fáum að kynna stónum. Það verður sem sagt mikið líf og fjör hérna hjá okkur á stjórnmálasviðinu og þess virði að vaka með okkur, það geta. Reina línur. Nú en hér meðal gestaði sem á sal er líka fimmanna hópur sem hefur það hlutverk að velta vöngum yfir atkvæðatölum eftir því sem þær berast og spá í þá möguleika sem þær gefa. Þetta fólk á það sammert að hafa þekkingu og áhuga á stjórnmálum en rétt er að taka það fram að þessir fimmenningar eru hér ekki sem fulltrúar flokka. Í þessum hópi er Óskar Guðmundsson blaðamaður, Hannes Hólmsteinn Gissurason stjórnmálafræðingur, Kristín Árnadóttir blaðamaður og sá gamal og góðkunni sjónvarpsmaður Magnús Bjartrusson og svo sjálfur forustusauðurinn í hópnum sem er Ólafur Þ. Harðarsson stjórnmálafræðingur. Hvernig leggst svo nóttin í ykkur, Ólafur? Já, það er ekki nóg með að þetta verði áraðanlega mjög spennandi eins og allir vita, heldur geta líka orðið breytingar, merkilegar breytingar á íslenskum stjórnmálum og við erum tilbúin í slaginn. Já, þá vitum við það. Já, og nú það eru 24 mínútur í það að kjörstöðum verði lokað. Við vitum ekki enn nákvæmlega það sem kannski mestumálu skiptir fyrir okkur fyrir þessa kosninganótt hvernig mönnum ganga að ná kjörgögnum saman á Vestfjörðum. En við heyrum frá Herði Kristjánssyni okkar manni það innan skams. En Hemmi Gunn segir mér að rockkóngurinn Bubbi sé tilbúinn, þannig eigum við ekki bara að byrja þetta á verulegu syngi. Við byrjum þetta á nettri sveiflu, Yngvi, og tökum þetta með stæl. Við ráðumst ekki á garðin það sem hann er lægstur. Það Bubbi Mortens og þú ert í stuði, elsku drengurinn. Já. Já, og þá byrjum við bara. Á þingjeran sló, og þennar plenti skæs. Á kvöldin getur ró,
að veliðan hann blæs. Hann þykir fríður maður, er kosin út á það. Engin lífur, falleri glæður, lofvörðin stand í stað. Við lifum í landi hamkjunnar, þar sem fátækt er ekki til. Í skugga frá vængjum gamanna, þorum við að vera til. Fjölmiðlar þeir virðast elska, í sjónvarpi ber hann af. Mæður okkar elskan, hann hefur lært sitt fag. Ekurum á töff bíl, fólkið fellir þann dóm. Hann hafi fallegri prófíl en þeir fríðustu í róm. Við lifum í landi hamkjunnar, þar sem fátækt er ekki til. Í skugga frá vængjum gamanna, þorum við að vera til. Orð hans hitta múinn, í laumi dáir forsetinn hann. Þó alþýðan sinna beini rúinn, er honum fyrir hér, því það er hann. Líklornum sama þóðu svelti, með skamtuna seðilinn út í búð. Eftir í því bein er þú gælt, býður upp á snúð. Við lifum í landi hamingjunnar, þar sem fátækt er ekki til. Í skugga frá vængjum gamanna, þorum við að vera til. Og þá skulum við snúa okkur að pólitísku spámönnunum okkar fimm á nýjanleik. Og við ætlum að byrja strax á því að láta reyna á pólitíska spádómsgáfu þeirra. Því að við ætlum að fá til þess að spá fyrir úrslitin og þegar raunveruleg úrslit svo liggja fyrir þá berum við saman spá þeirra og raunveruleikan til þess að sjá hvað við eru getspök. Ólafur, gjörðu svo vel. Já, það er nú rétt að byrja þetta með hæfilegum alvöruleysi. Alvaran eykst þegar að líður á nóttina. Eftir harðar deilur þá erum við búin að koma okkur saman og spá. Alþýðuflokkurinn fékk hjá þessum heiðursmönnum sem hér hjá mér eru 9 til 11 þingmenn. Útkoma okkar er 10 þingmenn. Framsóknarflokkurinn 11 til 13, útkoma 12. 18 til 20 heldur menn að sjálfstæðisflokkurinn fengi, 19 er talan. 7 til 9 var Alþýðubandalaginu spáð, 8 þingmenn er útkoman. 6 til 8 spáðu menn kvennalistanum, útkoma 7 og borgaraflokknum var spáð á bilinu 5 til 8, útkoma 7. Þar að við gerum rétt að taka fram að tvö okkar gerður að fyrir að þjóðaflokkurinn fengi fulltrúa og fengi þá 2. En það er ekki inn í heildarspá okkar í þessu núna. Já, meiri hlutin hefur ráðið, svo sem. Já, meiri hlutin ræðið hérna. Alveg en það líðræðið hérna, sko. En við teljum þetta afar sennilega spá. Já, þið komum svo aftur inn í dæmi þá eftir fyrstu tölur. Já. Já, og þá höldum við áfram með fjöri hér á stjórnmálasviðinu og það eru aldeilis góðir gestir sem eru komnir hingað upp á sviðið. Það eru hinir einu sönnu hljómar frá Keflavík. Ævintýri með hljómum hófst árið 1963 í Keflavík og líklega hefur engin hljómsveit notið eins mikilla vinsælda og hljómar þann tíma sem þeir léku saman. Mér langar til að kynna þessa heiðursmenn. Það er Ellingur Björnsson, Engilbert Jensen, Rúnar Júlíusson, Gunnar Þórðarsson og auk þess verða með okkur hér í kvöld trommuleikarinn Matthías Davíðsson og Jón Kell á hljómborð. Þetta er ekki dónalegur hópur og við ætlum að gefa svolítið hressilega í áður en að fyrstu tölu þarf að koma og fáum þetta bara sem allir þekkja. Heyrðu mig góða. Du gerir það nú
signum sjá, þótti sláum að ljá, þó að vann sé á tjá og tundri. Þá ég á nægju á, ást og hamingju þrá, júkt er lífum með hjá. Þeir félagar mínir Yngvi Hrafn og Helgi Hás sagðust yngjast 10 ára minnstakosti við þetta. En við ætlum að snúa okkur á tölvunni og tölvumönnunum Daða og Valgarði. Við höfum jú marga möguleika á að spá í tölvurnar leið og þær birtast í hverju kjördæmi fyrir sig. Og ég ætla að vinda mér hér til að staða með nokkrum tilfæringum því ég má ekki dett úr sambandi við þetta allt saman. Og ég ætla að fá að Daða til að útskýra aðeins hvaða myndir við fáum upp á skjáin hverju sinni. Daði, ég ætla að byrja samt á því að byrja þig að skýra fyrir okkur svona í örstuttu máli í hverju ja, þessar breytingar með tilkomu nýju kosningalagana eru fólnar. Já, ef maður lýsir því örstuttu máli þá má segja að meginbreytingin sé svo, þingmönnum fjölgar nú 3 í 63. Auk þess er meðferð á jafnumönnum breytt þannig að þeir eru tengdir ákveðnum kjördæmum. Og svo má líka geta þessi í lokin að kosningalögin þau eru núna orðin töluvert flóknari heldur en voru áður. En samt sem áður þá höfum við reynt að setja myndirnar þannig upp að þær séu einfaldar og auðskiljanlegar fyrir hvert sem er. En komið samt sem áður öllum nauðsynlegum upplýsingum til skila. Þá skulum við gefa okkur að við séum að fá tölur úr tilteknu kjördæmi. Hvaða mynd ætlar það að sýna okkur á skjánum eftir? Já, sennilega myndi ég byrja á því að sýna þetta súlurit sem við fáum að sjá núna. Og við sjáum þar að á lóðrétt ásnum þar er prósentufylgi flokkana og á lóðrétt ásnum eru síðan listabókstafarnir. Við sjáum að fyrir hvert lista eru 2 súlur og þær eru útskýrðar í efra vinstra horninu. Þannig að vinstri skástrikaða súlan, hún er frá kosningunum 1983 en sú hægri sýnir tölurnar eða okkar spá eins og hún er hverju sinni. Nú ofan á hverju súlu birti síðan þingmannafjöldi hvers flokks fyrir sig. Eins og hann er núna, sem sagt á vinstri súlinni og eins og við spáum honum fyrir ofan þá hægri. Og að lokum er í efra hægra horninu nokkurs konar svona áraðanleika mælir eða hann sýnir reyndar mjóa bláa súlan þar, hún sýnir hversu langt talningin er komin í viðkomandi kjördæmi. Og hversu marktæk þá þessi mynd er þar um leið? Já. Ef að fá næstu mynd sem þú myndir sýna okkur eftir þetta? Nú þá myndum við sjálfsagt næst líta á skífuritið sem við sjáum hér og þar sjáum við nákvæmlega prósentu skipting á milli flokkana og auk þess eru inn á skífuritinu þingmannafjöldi hvers flokks í kjördæmi og þetta eru sem sagt kjördæmikjörnu þingmennirnir. Við höfum gert það skipt þessari skífu þannig að ríkisstjórnarflokkarnir þeir eru teknir þarna út úr sér þannig að menn geta fylgst svona með því nokkurn veginn hvernig stjórnir stendur í einstökum kjördæmum. Hvað myndir þú sýna okkur að þessu loknu? Já, þá ekki úr vegi til dæmis að líta á hverjir kjördæmakjörnu þingmennir eru og hérna fáum við lista yfir þá í Reykjavík. Þar er Friðrik Sófússon efstur á lista samkvæmt þessum tölum sem við erum hérna með sem eru tilbúnar tölur. Og við það kemur listabókstafurinn fyrir aftan nafnið
og talan sem er síðan aftast í línunni, það er atkvæðaleifin sem að viðkomandi þingmaður komst inn á. Og þessi atkvæðaleif, hún lækkar kjördæmistöluna í hvers skipti sem að nýr þingmaður frá þessum ákveðna flokki bætist í hópinn. Má þá ætla að þú kemur með landsbá á eftir þessu eða hvað kemur næsta skjáin? Nei, það fer nokkuð eftir í hversu langt talningin komin og ég held að veri ekki mikið byggjandi á landsbá sem veri birt til dæmis eftir, strax eftir að fyrstu tölur koma inn, þannig að við þurfum að bíða eftir því nokkuð lengur. Er vert að sína okkur fleiri myndir á þessu stigi? Já, við höfum fjölda annara mynda en ég held að þær skýri sig að mestu liti sjálfur, þær eru býðar upp á mjög svipaðan hátt eins og þessar myndir sem við lítum á hér. Þannig að ég held við býðum þess bara að þörf er á því að skoða þær þegar að tölu koma inn. Það látum við það gott heita dag í bíli, þessar myndir skýra sig sjálfsagt meir og meir eftir því sem líður á nóttina, þakkaði fyrir. Býja mjólk fyrir þinn innu fyrir mann. Minn? Já, þinn. En sig út í bæ? Já, kannski líka. Kasarell. Herragarðurinn. Aðalstræti 9. Valse er ósvikin tírólsku smábær. Einstakt sambland af líflegum sumarstað og rólegu fjallaþorpi. Hér finnur öll fjölskyldan eitthvað við sitt hæfi. Valse er sumarstaði flugleiða í Austurríki. Þeir sem þrá tilbreytingu og verðskuldaða hvíld eiga sæla daga í Valse. Yngstu börnin una sér á dagheimilinu, þau eldri leika sér við vatnum. Valse er umvafinn fagur í náttúru. Það er stutt til stórborga og spennandi áfangastaða. Flugleiðir kappkosta að bjóða góðar og ódýrar ferðir í sumarleifunum. Kynntu þér málið á söluskrifstofum okkar. Happdrætti Das býður nú 48 vinninga til bílakaupa og svo eru aukavinningarnir. Subaru 1800 GL í júlí. Pajero Turbo Dieseljeppi í desember. Volvo 240 GL árgerð 88 í febrúar 88. Og mundu, það er aðeins dregið úr seldu miðum. Happdrætti Das. Nýjungarnar koma frá Nordmende, radiobúðin. Sólagræmiti er ekki einungis í fallegum pakningum, heldur er það bæði holt og gott og tilbúða pönnuna eða í pottinn. Ef við til dæmis ætlum að stykja græmitið er best að sitja klípu á bláa borðunum á pönnuna, losa síðan frosið græmitið beint úr bókanum og láta græmitið síðan veltast í 5-6 mínútur á pönnunni og skamta svo beint á diskinn, þannig verður maturinn bæði listugri og hollari og að mínu mati er engi máltíð án græmitis. Og nú ættu allir að finna eitthvað þessi tæfi, því nú eru yfir 12 tegundir af sólagræmiti á markaðinu. Starf með börnum krefst þolinmæði og þekkingar á því hvað hollt er fyrir vöxt, þroska og heilbrigði. Ekkert getur bætt rangt mataræði í æsku. Bætiefnin í mjólk eru lífsnauðsynleg. Mjólk er góð. Daniel Hechter. Herragarðurinn,
Aðalstræti 9. Opnum fötluðum fleiri leiðir með tillitssemi. Með því að framkvæma ákvæði byggingarreglugerðar. Vilji þinn skiptir líka máli, samstarfsnefnd ferlimál fatlaðra. Það eru vissulega til ýmsir góðir staðir til að grafa peningana sína á. En Landsbankinn býður þér margar leiðir til að ávaxta þá ríkulega. Kynntu þér til dæmis kjörbókina. Hún er óbundin og ber bæði háa vexti og verðtryggingu. Góð bók fyrir bjarta framtíð. Landsbanki Íslands, banki allra landsmanna í 100 ár. Já, og þá eru fjórar mínútur þar til kjörstöðum verður lokað. Við vorum að fá góðar fréttir frá Ísafirði. Ég var að tala við Hörð Kristjánsson okkar mann þar. Það búið að fá leyfi til flugs frá Patreksfirði til Ísafjarða með kjörgögn. Og veðrið hefur skánað mjög mikið þarna fyrir vestan að sögnarðar og núna er reiknað með að þeir geti byrjað að telja á Ísafirði eitt leytið. Þannig að þá virðist okkur ekkert að vanbúnað í öllum kjördum að geta komið tölur ört og skjótt. En Hemmi Gunn, hann er áfram í stuði. Já. Nú, ég var ungur, ég 16 ára. Móðin minn hótaði að senda mér heim til Íslands ef ég hætti ekki. Og ég sá mig hönd og sé ekki eftir því. En síðan kemur þú til Íslands og þú sleppir ekki íþróttum og byrjar að æfa hvað? Það er leið dálítill tími. Ég fór á sjóinn. Kring 74 þá fór ég að æfa karate. Já, og einhverja fleiri greina kannski? Ekki alveg strax. Ég lét karate nægja 2 ár og fór þaðan í lyftingar. Í lyftingar, já. Nú, það er sem sagt, það er box, hnefaleikar, karate og lyftingar. Já. Svona sjálfsvarnar íþróttir allt saman. Varstu svolítið baldinn í æskur? Já, ég agressífur eðli mínu. Manstu eftir þessu? Já, ég man eftir þessu. Svakalega þau þau breyst. Finnst þið það? Já, já. Hvernig? Til batnaðar. Já, til batnaðar. Hvað Bubbi Mortens, hvað að gera núna í dag? Í dag ég að spila í Íslenska ríkissjónvarpinu og sennilega fyrir væntanlegt fólk sem að fylgjast með kosningúrslit. Alltaf fullt að grín í kringu þig. Erum við að gera plötustrákanir?
Ég hef verið að takku. Hvernig? Já, ég held að segja 24 ára sama skinu. Er þetta semja núna þessa dagana? Já, já, ég geri þá hverjum degi allan eitthvað punta niður og svo frá neis. Þú er voðalega gaman að þín núna setni árum að breyta til. Það er rokkið, það er trúbátorinn og það er svona fallegu ballöðunar konurnar og þú svissar þér alveg á milli leikandi létt. Ekki með gleruun, það eru sömu gleruun. Það eru sömu gleruun. En það er bjart undir þeim. Það er bjart undir þeim, já. Ef ekki á eitthvað beint í aðeim. Bubbi Mortens, gjörðu svol. Þar sem garðurinn er hæstur er fuglinn minn lagstur á ferðum sínum auglýsir hann öll. Ég hafði fjóra kost að veljum, ég kaus hann út af litnum, í búrinu sveik hann lík. Hann gerir svoddan lukku, eins og gaukur í klukku, heimurinn fjall að fótum hans hálsinn fekk hann krans. Hann gerir svoddan lukku, eins og gaukur í klukku, heimurinn fjall að fótum hans hálsinn fekk hann krans. Þannig við setjum til borðs í veislum með örnum og fálkum og haldið hann væri annað en lítill fugl. Gott þykir honum skjallið fegurð sína og fjallið sem blasir við borgabúum líkt og skýra gull. Hann gerir soddan lukku eins og gaukur í klukku, heimurinn fjallafótum hans hálsinn fekk hann krans. Hann gerir soddan lukku eins og gaukur í klukku, heimurinn fjallafótum hans hálsinn fekk hann krans. Stóri bróðir Örninn býður honum gogginn, loka bara augunum og lappa síðan inn. Því hann byggir honum flugstöð, þar sem Ernir lendi byrnir öð. Í staðinn fær hann efni í hreiður fyrir ekkin sín. Og hann gerir soddan lukku, eins og gaukur í klukku, heimurinn fjalla fótum hans hálsinn fekk hann krans. Hann gerir soddan lukku, eins og gaukur í klukku, heimurinn fjalla fótum hans hálsinn fekk hann krans. Þar sem garðurinn er hæstur er fuglinn minn lagstur, á ferðum sínum auglýsir hann ull. Ég hafði fjóra kosta veljum, ég kaus hann út af litnum, í búrinu sveik hann lít. Hann gerir soddan lukku, eins og gaukur í klukku, heimurinn fjalla fótum hans hálsinn fekk hann krans. Hann gerir soddan lukku, eins og gaukur í klukku, heimurinn fjalla fótum hans hálsinn fekk hann krans. Sjálfur Bubbi Mortens, nú það eru tvær mínútur síðan kjörstöðum var lokað, þannig að alþingiskosningunum hér eða kjördeginum er formlega lokið. Við vorum að frétta það hér að eftir átta mínútur klukkan 10:50 að þá verði yfirkjörstjórn í Reykjanesi tilbúin með fyrstu tölur, þannig að þeir verða að sagði hvað að það gengur eftir fyrstir. En við reiknum síðan eftir upp úr því að fá tölur úr flestum kjördæmum, við býðum kannski eitthvað lengur eftir Vestfjörðum, en við fáum tölur úr flestum kjördæmum á bilinu frá klukkan 12:30. En nú held ég að Gísli Sigurgeirsson á Akureyri sé, nei það er ekki rétt segja þeir, og þá er það bara Hermann aftur á sviðið og ekki hugsýnist mér, Hermann. Já, einhver allra harðasti rokkarinn í gegnum tíðana er Eiríkur Hauksson, þessi sæti með rauðahárið og hann er líka kunnur fótboltamaður, gamall Þróttari, er það ekki? Jú, það er rétt. En þú ætlar að leið okkur að sjá að þér og heyra nýja hlið í kvöld, er ekki? Jú, ætli ég reyna það ekki. Ég ætla að taka sérstaklega rólegt lag. Af hverju rólegt? Ég veit, ætli sé ekki bara í þannig skapi núna. Ert þú rosalega pólitískur? Nei, ekki mjög. Syngdu rólega, eitthvað rólegt og fallegt enda okkur. Eiríkur Hauksson, gjörðu svo vel.
Sandman takes his cue, and when the night is through, I'll be lying here with you. Close your eyes, turn out the lights, say a prayer to take us through the night. Hope your dreams come true, 'cause when the night is through, I'll be lying here with you. Too much of something tends to spoil you, so they say, but I can get enough of you. I'll tell you something, I never listen to what they say, I only know what I must do. So something tends to spoil you, so they say, but I can get enough of you. I'll tell you something, I never listen to what they say, I only know what I must do. Close your eyes, turn out the lights, say take us through the night. Hope your dreams come true, 'cause when the night is through, I'll be lying here with you. Já, nú við vorum að fá þær fréttir að þeir væru bara rétt á næstu mínútum, næstu einn eða tveimur mínútum að koma með tölur úr Reykjanes kjördæmi og nú við förum, ég held að sé það, nú það líka að koma frá Sauðárkróki þannig að þetta allt að hellast í loftið. Já, okkur skilst að það séu rétt innan við 1,5 mínúta í fyrstu tölur frá hérna Hafnarfirði og Sauðárkróki. Mér skilst að það sé verið að skipta yfir á Sauðárkrók til Helga E. Helgasonar. Nú, tölvumennirnir eru að gera sig kláran og þess að það eru Reykjanesi sem fyrstu tölur koma. Það hörð samkeppni milli Hafnarfjarðar og Sauðárkróks og mér skilst að sé sjónarmunur. Já, það Helgi E. sem kom fyrstur í mark og mér veit. Myndu, þetta gerist æsi spennandi. Sauðárkrókur Hafnarfjörður, þetta úlend úlend off orði bara. Já, það Sauðárkrókur, Helgi E. Helgason hafði nýjustu tölu og fyrstu tölur eru frá Sauðárkróki. Já, Halldór Þ. Jónsson, formaður yfirkjörstjórnar hér í Norðurlandi vestra, tilbúið með fyrstu tölur kvöldsins. Halldór. Það fyrstu tölur í Norðurlands kjördæmi vestra. Það alisti, alþýðuflokkur,
250 atkvæði, B-listi, Framsóknarflokkur, 707 atkvæði, D-listi, Sjálfstæðisflokkur, 444 atkvæði, G-listi, Alþýðubandalag, 358 atkvæði, M-listi, Flokkur mannsins, 15 atkvæði, S-listi, Borgaraflokkur, 127 atkvæði, Vaflisti, Samtökum kvennalista, 112 atkvæði, Þonlisti, Þjóðarflokkur, 79 atkvæði. Halli, það er að byrja. Þá eru þarna komnar fyrstu tölur og þetta eru sem sagt þarna sjáum við atkvæðaskiptinguna og nú Reykjanes er komið þannig að við gerum að skulda þegar við skoðum þetta ekki nánar. Reykjanes er tilbúið. Og það er alveg augljóst að fyrstu tölur liggja fyrir í Reykjanes kjördæmi. Guðjón Steingrímsson, formaður yfirkjörstjórnar, gjör svo vel. Það er A-listi Alþýðuflokksins, 3450. B-listi Framsóknarflokksins, 3350. C-listi Bandalags jafnaðarmanna, 50. D-listi Sjálfstæðisflokksins, 5300. G-listi Alþýðubandalagsins, 2400. M-listi Flokks mannsins, 200. S-listi Borgaraflokksins, 1800. Og Vaf-listi samtaka kvennalista, 1750. Þær tölur hérna á fyrstu og... Nú Reykjavík er tilbúin einhver efneri hérna. Og við skiptum yfir til Halls Halssonar í Austurbæðaskóla með fyrstu tölur úr Reykjavík. Og innan örfára mínútna, innan þriggja mínútna koma fyrstu tölur frá Reykjavík. Jón G. Tómasson, formaður yfirkjörstjórnar, mun þá tilkynna þær. Og þangað til þá skiptum við bara yfir til ykkar. Já, og þá skulum við skoða, er það ekki tölvu útskriftin í þessu? Hérna ef að þeir Daði og Valgarður sýna okkur til dæmis Norðurland Vestra til að byrja með. Þarna sjáum við þetta og samkvæmt Þarna sjáum við sem sagt stöðuna eins og hún er Já, eins og hún er að verða núna Já, strikaða er eins og þetta var 83 Og súluna sem eru á uppleið það er sem sagt staðan eins og hún er eftir þessar fyrstu tölur í þessu kjördæmi Já Nú þarna sjáum við að A-listin hefur bætt við sig einhverju við skulum ekki fara út í prósentur, við fáum nánari prósentuskiptingu á eftir B-listin er með sama þingmannafjölda en hefur aðeins bætt við sig. Nú síðan erum við þarna með... Bandalagjafnamanna sem þetta er 83. Þetta er 83. Þannig sjáum við sjálfstæðisflokkinn, hann hefur semst mist þarna umtalsvert fylgi næstu 10% og mist samkvæmt þessu einn mann. Og hérna Alþýðubandalagið hefur aðeins mist þarna. En síðan, og þannig að þingmennir eru þarna semst, eins og þið skiptast, Framsókn með 2 og Sjálfstæðisflokkur 1 og Alþýðubandalag með 1, en síðan er, semst, þetta eru þessi kjördæmakjörnu og þarna vantar inn í semst jöfnuna þingmanninn. Nú síðan ættum við að geta fengið skífuritið fyrir þetta kjördæmi. Og þarna Já. Sjáum við semst að stjórnarflokkana og þingmanna fjölda. Og sjáum að D-listin hefur þetta 21,2%, B-listin 33,8%, A-listin 12%,
G-listin er með 17,1 og 1 þingmann. Nú og hinir flokkarnir samkvæmt þessu eru ekki með þingmann. Síðan ættum við að fá eftir þessu nafnalista kjördæmis. Já, það er Páll Pétursson fyrstur, þá Pálmi Jónsson, Ragnar Arnars, Stefán Guðmundsson, hann er þarna inni og Jón Sæmundur Sigurjónsson yrði sem sagt næstur og þarf 88 að Reykjavík er til og þá býðum við ekki boðana, skiptum yfir á Hall, Hallur. Fyrstu tölur úr Reykjavík. Já, þakka þér fyrir Yngvi. Fyrstu tölur eru að koma úr Reykjavík. Það hefur gengið vonum framar að telja hér og Jón G. Tómasson, formaður yfirkjörstjórnar, tilkynni nú fyrstu tölu hérðan úr Austurbæjarskóla. Gerðu svo vel, Jón. Já, hér í Reykjavík hafa nú verið talin 32.890 atkvæði. Við höfum ekki nákvæma tölu kjörsókn, en það má áætla að þetta sé rúmlega helmingur greiddra atkvæða. Og þau hafa fallið þannig að A-listi hefur fengið 5.200 atkvæði, B-listi 3.200, C-listi 9.10, D-listi 10.000, G-listi 4.550, M-listi 700, S-listi 4.500 og VAF-listi 4.450. Þá höfum við það, er ekki best að setja þetta bara beintir í tölum verið komið þrjú kjördæmi og þarna sjáum við eins og þetta lítur út með þingmennina, það eru semst A með 2, B með 1, Sjálfstæðisflokkurinn D með 5, Alþýðubandalagið 2, Borgaraflokkurinn 2 og Samtökum kvennalista 2. En eigum við ekki að skjóta, eigum við ekki bara að fá landsbá í kvöldi, við erum komið þrjú kjördæmi, eigum við ekki að sjá hvernig landi lítur út, fá, bara að gera fórskot á sæluna. Getum við fengið allt kjördæmin og fengið landsbá? Þarna sjáum við landið eftir sem sagt Nú, samkvæmt þessu, eins og þetta lítur út, þarna sjáum við tölurnar, sjáum hvernig þetta er að lyftast upp sem sagt, rákirnar eins og þetta er núna, við sjáum hvernig þetta var. Nú, samkvæmt þessu er landsbáin á þá leið að Alþýðuflokkur er með 9, Framsóknarflokkur með 14, Sjálfstæðisflokkur með 17, Alþýðubandalag 7, Borgaraflokkurinn 3 og Samtökum kvennalista 3. Nú, ef við skoðum hérna, er þetta allt inn í þessu? Er flakkarinn inn í þessu líka, strákar? Hann er sennilega ekki þetta nýja, nei. Ef aðeins að stúta þeirra tölur aðeins við. Nú, en við skulum að því við erum komin með eftirmenn á lista flokkana í Reykjavík hérna til okkar, þar sem að Ólafur Sigurðsson og Atli Rúnar Halldórsson frá útvarpinu eru og allar þegar við skulum skipta yfir að þá. 3, 10, 4, 10, 4, 5, 10, 5, 10, 5, 10, 5, 10. Hér er að hefjast samtengd sending útvarps og sjónvarps og sjónvarpsal. Hingað eru komin formenn eða formælendur flokkana og þeirra efstu menn flokkana hér í Reykjavík til að ræðum þær tölum sem nú þegar hafa verið birtar. Með mér hér er Atli Rúnar Halldórsson frá útvarpinu. Atli, vill þú ekki ríða maðið? Já, Friðrik, sem leiðir stærsta flokkinn í Reykjavík, þessar tölur, fyrstu tölur, hvernig túlkar þú þær fyrir þinn flokk? Er eitthvað óvænt, er þetta sigur, ósigur? Ertu sáttur við þetta? Já, ég tel þetta vera minna heldur en að ég vonaðist til, hefði vilja fá fleiri atkvæði og fleiri þingmenn heldur en heildarspáin sínir. Að vísu verðum að segja þetta með þeim fyrirvörum að þetta eru mjög ófullkomna spár fyrir að við höfum fengið upplýsingar og þingmannatalan, hún gengur ekki alveg upp miðað við það að ég er að deila 63 þingmannum út. Mér sýnist að okkar fylgi sé minna en við byggumst við og þetta hlýtur að teljast vera úrslit sem að
eru verri heldur en að við höfum átt von á. Er það borgaraflokkurinn sem hefur skaðað ykkur þarna eða hvað? Það virðist vera alveg ljóst að borgaraflokkurinn tekur til sín talsvert fylgi. En það sem kannski má segja að gerst hafi, ef maður lítur á þessar tölur og segir nú að þetta séu kosninga úrslit sem að við veit að þessar tölur eru ekki, þá getur maður ímyndað sér að það sem er gerst hafi sé það að borgaraflokkurinn og sjálfstæðisflokkurinn skipta með sér fylgi sjálfstæðisflokksins sem þýðir það að sú herferð sem að var farin gegn sjálfstæðisflokknum hafi skilað sér kannski því að framsóknarflokkurinn hefur fengið atkvæði út á árangur ríkisstjórnarinnar fremur heldur en sjálfstæðisflokkurinn. Nú að ég má kannski bara bæta við þetta þá vil ég nú óska sérstaklega kvennalistanum til hamingju. Mér sýnist að ef að þetta verða kosninga úrslitin sem að við vitum ekki að sjálfsögðu þá megi ég segja að það sé kvennalistin sem að vinni nokkuð góðan sigur og að það sé ástæða til þess að óska honum til hamingju með þetta. Það sem að ég hafði kannski haldið það var að við fengjum betri úrslit það það að starfið hjá okkur gekk mjög vel og ég vil nota tækifæri til að þakka öllum þeim sem lögðu á sig mikið starf á okkar vegum. Það var aldrei verið betra að starfa heldur en nú. En það sýnir sig að þessir erfiðleika koma fram vegna atburða á síðustu vikum. En nú er alveg saman hvernig við lítum á það að borgaraflokkurinn fer úr engu upp í verulegt fylgi. Albert, hverju þekkar þetta? Er þetta sjálfstæðismenn engungu sem þeir eru með eða hvað annað er þetta? Þakka þetta náttúrulega fyrst og fremst til þeim hræðulegu mistökum sem áttu sér stað í sjálfstæðisflokknum. Hann bjó til framboð borgaraflokksins. Ég held að sé engum öðrum að þakka, sko, þeir viðast vera snillingar í að gera lítið og miklu. Hvað þýðir þetta? Og hjálpa okkur til að gera lítið og engu. Það er svo bent ykkur á, það var ekki rétt landsbá. Þetta, þið fáið núna rétt að landsbá sem kemur á stjáu núna. Nei. Þetta var ekki rétt á. Þýðir þetta, Albert, að þú sért að segja að það séu fyrst ykkur sjálfstæðismenn sem eru óvana í meðkvöndu flokkurinn hafa þessir við þig? Þetta eru miklu meir en sjálfstæðismenn sem að fylgja borgaraflokknum. Þetta eru mjög góð þverskurður af íslensku þjóðinni. Og sjálfstæðisflokkurinn getur ekki eignað sér það fylgi sem að borgaraflokkurinn fær. Það er langt frá því. Samkvæmt þessari spá er gert ráð fyrir að flokkurinn fái 6 þingmenn, er ekki sjáðið það? Ertu ánægður með það við þessar aðstöðu? Ég er mjög ánægður með það. Það er vanþakleiti að við erum kjánaðið með það, bara voru engu upp í 6 þingmenn. Svað var Gesson. Og flokkurinn hann er mánaðið gamall í dag. Alþýðubandalagið Reykjavík samkvæmt þessum fyrstu tölum. Alþýðuflokkurinn er kominn vel upp fyrir ykkur og kvennalistina við hliðina á okkur og S-listi borgaraflokksins líka. Ertu svekktur yfir þessu útkomu Alþýðubandalagsins? Ég er óánægður með hana. Ég bjóst við að hún yrði skárri en þetta. Ég að vísu tók eftir því síðustu daga að það var bersýnilega talsverð sókn í okkar liði allra síðustu daga. Ég tel hins vegar að skoðanakannanir komi þarna mjög afgerandi inn í. Flokkurinn var í lægð í upphafi kosningabaráttunnar og endurteknar skoðanakannanir sem vísuðu á það höfðu neikvæð áhrif fyrir okkur. Í annan stað tel ég að auglýsingaflóðið sem að framsóknarflokkurinn aðalega notaði í þessari kosningabaráttu hafi haft áhrif eins og þessa tölur reyndar sína. Og í þriðja lagi eru þetta alveg ljóst að kvennalistinn hefur sótt inn á mjög svipaða fylgishópa og Alþýðubandalagið hefur haft og hefur náð þar árangri, það er alveg bersýnilegt. Hins vegar skulum við ekki slá neinu föstu endanlegar tölur fyrir en að þetta er komið allt. Meðal annars utan kjörfundar atkvæði og annað sem eftir er að telja. En allar þessar skýringar, það eru öðrum að kenna en ykkur sjálfum? Auðvitað hljótum við að líta í eigin barm. Auðvitað hljótum við að gera það. Það er alveg augljós mál. En ég vil hins vegar taka það fram að það fólk sem hefur unnið fyrir okkur núna undanfarna daga hefur unnið af mjög verulegum krafti, miklum dugnaði. Og ég vil nota þetta tækifæri til að færa Alþýðubandalagsmönnum um allt land þakkir fyrir fornfúsa kosningabaráttu og ég vona að úrslitin, þó að þau virðist vera þannig að ríkisstjórnin geti hangið áfram, verði ekki til þess að lífskjör íslensku þjóðarinnar, vestni frá því sem nú er, verði ekki til þess að það verði beitt
harðdrægari hægri stefnu á komandi kjörtímabili en við höfum jafnvel séð til þessa. Hér er þess vegna ekki fyrst og fremst eingöngum að ræða mál sem snýr að Alþýðubandalaginu og íslenskum vinstrimönnum heldur þjóðinni allri. Jón Sigurðsson, nú gefur þessar fyrstu tölur til kynna að svo geti farið að formaður Alþýðuflokksins næði ekki kosningu þó það sé nú óljóst að þessum tölum ennþá. Er það ekki afdrifaríkt til flokkinu svo fyrir? Ég myndi telja það pólitískt slys ef Jón Baldvin Hannibalsson yrði utan þings á því kjörtímabili sem nú er að hefjast. Ég tel hins vegar að það sé alls ekki tímabært að túlka tölurnar þannig. Nei, það er mér virðist að 5200 atkvæði af þessum 32.690 sem búið er að telja séu 15,9 af 100. Það ætti með miklu líkum að næja til þess að Jón Baldvin kemi inn sem uppbótarmaður, þótt að erfitt sé það að fullyrða. Ég held að allir reikningar á þessi stigi máls það hver verður endanleg þingmannatala í Reykjavík eða í öðrum kjördæmum séu ótímabærir og ágiskanir hreinar. Það sem liggur ljóst fyrir í þessum tölum er að Alþýðuflokkurinn hefur einn hinna gömlu flokka sótt mjög verulega á í þessum kosningum. Hann með tæplega 16% af atkvæðunum í þessari fyrstu talningu samanborið við 10,8 í síðustu kosningum í Reykjavík. Þetta eru staðreyndirnar, en við skulum ekki spyrja að vopna viðskiptum í þessum leik, heldur að leikslokum. Ég hef bjartsýnn á það að þingmannatala Alþýðuflokksins verði hærri en 10 þegar upp er staðið. Guðrún Agnarsdóttir, kvennalistinn á ekkert málgagn og þið hefur nótt skammast yfir því að koma ekki sjónarmið ykkar á framfæri í ríkisfjölmiðlunum og víðar. Samt fáið þið góða kosningu, hvers vegna? Ég veit það ekki, ég afskaplega ánægð með þessi úrslit. En ég þakka það fyrst og fremst málefnalegri vinnu, kvenna allt land sem hafa fundið hjá sér þörf til að skapa stjórnmálavettfang á eigin forsendum. Þar sem að sjónarmið kvenna eru lögð til grundvallar og ég held við höfum kynnt málstað okkar vel. Minnsta kosti lagt mikla áherslu á það að fara á fundi, tala við fólk og kynna málstaðinn og ég held að fólk hafi tekið afstöðu til þessa málstaðar og þeirra málefna sem við berum fyrir brjósti. Guðmundur, hvað þú segir? Ertu ánægður með það sem það nú er komið fram? Já, ég vil nú byrja á að segja það að þetta er nú náttúrulega bara hluti á tölunum og menn mig nú kannski ekki taka þér allt of alvarlega. Ég veit ekki hvað skeður á seinni hluta talningarinnar. En ég vil þó segja það að þessar tölur að þær koma mér þægilega óvart með að þær skoðanakannanir sem að uppi vorum. En okkur virtist að með að þær breytingar sem hefðu verið gerðar á kosningalögunum að sama fylgi myndi þýða 12 þingmenn fyrir Framsóknarflokkinn. Og þessar tölur spá okkur 14 mönnum og það kemur óneitanlega þægilega óvart. Og ég sé að það er fylgisaukning í Reykjavík. En það sem að fyrst og fremst vekur athygli mína er náttúrulega tölurnar frá Reykjanesi sem að sýna mjög mikla fylgisaukningu Framsóknarflokksins og mikla viðurkenningu á störfum forsætisráðherra. Telur þú möguleika á að þið fá tvo menn inn í Reykjavík? Já, mér sýnist nú að það sé ekki alveg útilokað með við þessar tölur. En það er vont að spá það. Pétur Guðjónsson, flokkur mannsins. Það passar ekki alveg saman það sem að þið hafið haldið fram að þið ættu inni 5-10% í Reykjavík. Hvernig túlkað þú kjósendur hafa hafnað ykkur? Ég veit það ekki. Þetta er nú auðvitað eins og allir aðrir hérna hafa sagt að þá eru þetta fyrstu tölur, það er nú ekki alveg búnar og kannski margir okkar kjósendur svona frá eitthvað seinir til að kjósa. Egið eftir kassa einhverstaðar? Einhverstaðar eru til mikið að kvessum en satt að segja þá held ég að ég sé tvennt í þessu að alveg eins og kvennalistin að þá höfum við ekki haft mikinn aðgang að fjölmiðlum og miklu minna vegna þær voru þá þingflokkur og við höfum heldur ekki haft neitt málgagn eða milljónir til þess að henda í auglýsingar. Þannig að fólk hefur kannski ekki séð okkur nógu mikið fyrir bara núna síðustu viku og ég veit það síðustu þrjá daga þá var gífurleg hrifning, gífurleg stemming fyrir þessu. Mjög mikið að fólki það sagði þá þú verður að komast inn og þingja þessi við þá verður að komast þangað en síðan kannski þegar komin í kjörklefan þá segir það
ég ætla ekki einhver annar kjósi. Ég hins vegar mjög ánægð með þá sem ég hef séð sem hafa kosið flokkinn að þeir hafa tekið svona afdrifaríka ákvörðun, þeir hafa farið eftir löngun sinni. Ég veit að það eru mjög margir sem að dauðsjá eftir því og ég vona bara þeir mun ekki dauðsjá eftir því hérna á næstu hérna árum. Það eru komið hér tölur frá Vesturlandi, ég held að við verðum að rýma fyrir þeim. Já, og við erum að búa okkur undir það að fá fyrstu tölur af Vesturlandi og Sonja B. Jónsdóttir er tilbúin, skilst okkur með þær frá Borgarnesi. Já, Jón Magnússon, formaður yfirkjörstjórnar, er tilbúin með fyrstu tölur á Vesturlandi. Á Vesturlandi er búið að telja 2000 atkvæði og skiptast þau þannig milli framboðslista. A-listi Alþýðuflokks 439, B-listi Framsóknarflokks 359, D-listi Sjálfstæðisflokks 525, G-listi Alþýðubandalags 218, M-listi Flokks Mannsins 30, S-listi Borgaraflokks 206, VAF-listi Samtakaðan Kvennalista 191, Þoll-listi Þjóðarflokks 14, Auðir 17, Ógildur 1. Í mikrofónin aftur. Það er A-listin 439 atkvæð og einn mann inni samkvæmt þessu, B-listi 359 atkvæð og sömuleiðis einn þingmann, D-listin 525 og einn þingmann og G-listin 218 atkvæði og einn mann. Aðrir list, M-listin fær 30 atkvæði, S 206, VAF 191 og 14 og engin þessara fjögurra síðustu kemur manni inn samkvæmt þessu. Og þarna sjáum við fyrstu tölvumyndina svo, þarna eru strikuðu línundar eins og þetta var 83 og súlunar sem koma núna að vaxa þarna upp eins og þetta er núna samkvæmt þessum fyrstu tölum og þarna verður A-listin fengið þetta er nú eitthvað skondið fyrst mér en A-listin bætir þarna talsett við sig nú Framsóknarflokkur missir fylgi, Sjálfstæðisflokkur sömu leiðis og G-listin nokkuð. Nú, já, það er þannig borgaraflokkurinn með 10% og kvennalistin, samtöku kvennalista með 10% þarna líka. Þannig að það er greinilegt að það eru stjórnarflokkarnir sem tapa þarna verulega samkvæmt þessum fyrstu tölum. En við skulum skipta aftur þarna yfir í umræðu hópinn er ekki. Við áttum eftir að heyra í bandalagi jafnaðarmanna. Anna Kristjánsdóttir, ert ekki hrædd um að þessar tölur gefi til kynna að bandalagið kunni að vera að deyja út eins og ýmsir aðrir flokkar hafa gert sem komið þá upp á síðar árum? Nei, ég er ekki hrædd um það því að við buðum nú fyrst og fremst fram til þess að mótmæla því lýðræðisbroti sem framið var í vetur þegar þingmenn bandalagsins gengu í aðra flokka og við erum einnig að mótmæla því okkur sýnast að sé vegið að rótum lýðræðisins þegar tveir flokkar, Sjálfstæðisflokkur og Alþýðuflokkur geta stækkað þingflokka sína án kosninga. Og það tekur auðvitað tíma að byggja upp bandalagið sem við munum náttúrulega gera. Nú, málefni bandalagsins eru náttúrulega óumdeilanlega mjög góð, annars væru aðrir flokkar ekki að reyna að krækja í þau. Þannig að það er engin hætt á því að bandalagið deyji. Nú, við gerðum okkur grein fyrir því að það er nánast fjölmiðla bann á bandalagjafnaðamanna og við gerðum okkur strax grein fyrir því að þessar kosningar yrðu engin stór, brilljant sigur fyrir okkur. Hins vegar vil ég óska kvennalistanum til hamingju og mér finnst mjög auðskiljanlegt að hverju þær koma vel út á kosningu. Þær eru einu manneskjurnar sem hafa reikið pólitíkinn og alþingi. Já, þetta voru fyrstu viðbrögð efstu manna í Reykjavík við fyrstu tölum. Við verðum hér aftur við Ólafur Sigurðsson eittleytið í nótt og þá koma hér formenn stjórnmálaflokkanna. Í dag snertir tölvutæknin flesta þætti mannlífsins. Stórar og smáar tölvur sinna ólíkum verkefnum, en fasitprentarar eru fjölbreyttir og henta í öllum tilvikum, hvort sem er að ræða einkatölvur eða stórar fyrirtækjatölvur. Sænsku fasitprentararnir eru fyrir þá sem gera strangar kröfur.
Gísli Jóð Jónsson, Tryggur Bakjarl. Appelsínusafinn er hreinn og ferskur handa þér. Hreinn appelsínusafi, á því engi vafi. Hreinn appelsínusafi. Viltu sættast við vigtina? Þyngdarlögmálið er ekkert lögmál. Þú getur haldið ummálinn í skefjum. Veldu það sem er helmingi fituminna en borðsmjörlíki. Létt og laggott. Bragðast eins og smjör og er mátulegt á brauði. Létt og laggott. Enn er fasit feti framar og nú með nýja ritvél. Lyklaborðið er lægra og tryggir þannig vellíðan vélritarans. Og með því að fækka slitflötum hefur endingin verið aukin. Já, það komast fáir í fótspor fasit. Gísli Jóð Jónsson, Tryggur Bakjarl. Margir hinna fullorðnu eru mjög ginkeyptir fyrir greið. Þeir sem yngri eru gleypa við því sem hressandi gosdrykk. Egilsgreið. Bragðmikill gosdrykkur á litlum flöskum og í lítratali. Ekki eru öll bú stór, en farnast þó vel. Við erum líka þar að störfum, Búnaðarbanki Íslands. Radiobúðin kynir Mitsubishi farsímann. Fullkomin tækni fyrir nýja sjálfvirka farsímakerfi hér á landi. Mitsubishi farsíminn býður upp á hópsamtöl og þú getur flutt númerið eitt í annan síma. Einnig handfrjálsnotkun fyrir öryggi í starfi. Mitsubishi farsíminn ber nafn með rentu, eitt handtak og rafhlaðan í burðartöskunni heldur farsímanum gangandi í 14 tíma, hvar sem er. Mitsubishi farsíminn er hentugur við allar aðstæður. Halló. Sælæska. Nei, því miður, ég verð að vinna fram eftir í kvöld. Mitsubishi farsíminn. Fyrir þá sem þurfa starfsins vegna að vera stöðugt í sambandi. Radiobúðin. Árið 1924 var gott ár fyrir íslenska kaffiunendur. Því þá settu Ó. Jónsson og Kóber Ríó kaffið á markaðinn. Allar götur síðan hefur bolli af Ríó kaffi verið sannkallaður þjóðardrykkur. Fáðu rjúkandi Ríó. Vinsældirnar eru ústöðvandi. Lýsisperlur frá Lýsi HF. Hlaðnar fjölómettaðri fitu og vítaminum. Mátulega litlar og ávalar. Lýsisperlur frá Lýsi HF. Engar refjar, bara renna niður. Með útsýn, útsýn. Núna eru sem sagt komnar fyrstu tölur úr fjórum kjördæmum og við skulum fá landsbána á skjáin. Já, svona lítur þetta dæmi þá út núna þessa stundina. Að samkvæmt þessu er Alþýðuflokkurinn með 10 þingmenn. Fallin meiri hluti stjórnarinnar. Og Framsóknarflokkurinn 13 og Sjálfstæðisflokkurinn 19 og samkvæmt því ætti þá meiri hluti stjórnarinnar að vera fallin. G-listinn er með 9.
S-listin 6 og Waff-listin konurnar með 6. Nú en við skulum líta á fleiri tölvumyndir, við skulum fá súlurit yfir Reykjavík. Já, svona lítur þetta út, eins og þetta 83 og núna 87 í Reykjavík. A-listin þarna með 2 menn, B-listin 1, D-listin 5, G-listin 2, S-listin 2 og Waff-listin 2. Þingmannina? Og við skulum fá nöfn þingmannana. Friðrik Sófsson eru þá fyrsti þingmaður Reykinga samkvæmt þessu. Birgir Ísleifur Gunnarsson síðan og þá Ragnhildur Helgadóttir, fjórði maður Jón Sigurðsson, fimmti Eyjólfur Konráð Jónsson, þá Svavar Gestsson, sjöundi Albert Guðmundsson, áttundi Guðrún Agnarsdóttir og þá Jóhanna Sigurðardóttir og Guðmundur G. Þórarinsson. Fá næstu mynd. Þannig byrjum við á sjöðsarsattir að Guðmundur G. Nú var Guðmundur H. Garðarsson, Guðrún Helgadóttir, Guðmundur Ágústsson, Kristín Einarsdóttir. Og þarna væri þá komin hinn 14 kjördæmissætin í Reykjavík. Og við skulum halda áfram að taka næst Norðurland vestra. Geir Horti er því næstur einsanga þessu. En við skulum fá Norðurland vestra, fá súluritið yfir Norðurland vestra. Já, og þarna hefur Alþýðuflokkurinn sýnilega bætt nokkru við sig án þess þó að fá mann inn. Framsókn hefur bætt nokkru við sig líka og heldur sömu þingmannatölu. Sjálfstæðisflokkurinn tapar talsveru fylgi, G-listin stendur nánast í stað. En S-listin og Waff-listin fá þetta sýnist með svona 5-6-7% atkvæðasamkvæmt þess að við skulum fá nafnalistan líka þarna. Páll Pétursson. Í fyrsta sæti þá Pálmi Jónsson, Ragnar Arnalds og Stefán Guðmundsson og þá veru kjördæmissætin 4 komin og næstur inn Jón Sæmundur Sigurjónsson. Nú, við skulum fá Reykjanesið upp næst. Á þingmælina. Já, og þarna koma atkvæðasúlurnar núna upp og þá sjáum við að A-listin hefur bætt við sér nokkru, hefur núna inni samkvæmt þessu 2 menn. Nú B-listin hefur líka bætt við sér talsverðu, hafði engan en fær nú 1 mann sem er þá Steingrímur Hermannsson. Nú sjálfstæðisflokkurinn heldur sömu þingmannatölu en hefur tapað talsverðu fylgi. G-listin nánast það sama og S-listin og Waff-listin með 10% og 1 mann hvor. Já, nú við erum fann að fá Akureyri, við erum að taka þennan lista út af skjánum, við lítum á þetta aftur og eftir. En Akureyri kemur Já, og nú eru tilbúnar tölur frá Akureyri til tölur úr Norðurlandi eystra. Þá er Ragnar Steinbjörnsson tilbúin hér með fyrstu tölur úr Norðurlandskjördæmi eystra. Ragnar Steinbjörnsson, gjörðu svo vel. Já, það eru fyrstu tölur úr Norðurlandi eystra. Það hafa verið talin 2000 fyrstu atkvæðin og þau hafa fallið þannig. A-listi Alþýðuflokksins 244 atkvæði. A-listi Alþýðuflokksins. B-listi Framsóknarflokksins 531 atkvæði. B-listi 531. D-listi Sjálfstæðisflokksins 356 atkvæði. D-listi 356. G-listi Alþýðubandalagsins 251 atkvæði. G-listi Alþýðubandalagsins 251 atkvæði. J-listi Samtaka um jafnrétti og félagshyggju 312 atkvæði. J-listi 312 atkvæði. M-listi Flokks mannsins
28 atkvæði. M-listi flokks mannsins, 28 atkvæði. S-listi borgaraflokksins, 55 atkvæði. S-listi borgaraflokks, 55 atkvæði. Vaflisti samtaka kvennalista, 142 atkvæði. Vaflisti samtaka kvennalista, 142 atkvæði. Og þollisti þjóðarflokksins, 67 atkvæði. Þollisti þjóðarflokksins, 67 atkvæði. Auður ógildir eru 14 atkvæði. Auður ógildir eru 14. Þar höfum við fyrstu tölurnar og við skiptum aftur yfir til Reykjavíkur. Innan skams verðum við hér með efstu menn á framboðslistanum í Norðurlandskjördæmi eystra í hringboðsumræðum. Já, þarna höfum við þá tölurnar úr Norðurlandi eystra. Þarna sjáum við að A-listin með 244 og 1 mann, B-listin 531 og 2 menn, D-listin 356 og 1 mann, G-listin 251 og 1 mann, J-listi 312 og 1 mann, M-listi 28, S-listi 55, V-listi 142 og þ-listi 67 og þessir fjóri síðustu með engan mann. Og samkvæmt þessi er Stefán Valgeirsson. Já, inni. Stefán Valgeirsson samkvæmt þessum fyrstu tölum er inni, þannig að framsóknarmenn eru faktist þar með þrjá í Norðurlandskjördæmi eystra ef að þessu heldur áfram. Og þarna fáum við samanburðin aftur frá 83 og svo nú 87 og A-listin hefur þarna fengið einn mann og B-listin hefur, já hann hefur mist mann samkvæmt þessu. Já, Árni Gunnarsson er komin inn þarna. Árni Gunnarsson, já. D-listin missir mann. Og G-listin heldur sama fjölda, nú J-listin fær þarna mann og V-listin bætir ekki við sig, fær engan mann. Og þá ættu að fá, já, nafnalista. Fá nafnalistan og síðan verður þurfa... Fyrir Norðurland eystra, þarna Guðmundur Bjarnason fyrstur, Halldór Blöndal kemur á eftir, Stefán Valgeirsson. Valgerður Sverrisdóttir, Steingrímur J. Sigfússon og Árni Gunnarsson og þá er þið Björn Dagbjartsson D-lista næsti maður. Já. Já. Og nú, mér skýrst að sé, já, kannski ég. Þessum rúmgóða sýningarsal sér það á einum stað allt það besta úr eigin framleiðslu og innflutningi. Húsgögn fyrir vinnustaði, skóla og stofnanir. Hér er hönnun á heimsmælikvarða. Litir, form og efni í hárfínu samræmi við notagildi, heilsuvernd og góðan smekk. Steinar HF Stálhúsgagnagerð, Smiðjuvegi 2, Kópavogi. AB-mjólk fyrir þinn innri mann. Gemmi. Nú nefnir það allt búið, hannur. Einfaldlega einstakur. Engin tæki taka mannshöndinni fram. Litlar fálmandi hendur þroskast og styrkjast til stærri verka. Við viljum létta þau handtök Búnaðarbanki Íslands. Fiskkjörin frá Borgarplasti eru framleitt fyrir allan fiskiskipaflotan með hátækni búnaði. Þau eru vel einangruð, auðveld í þrifum og flutningi. 310-1000 lítrar að stærð, Borgarplast HF, Kópavogi. Þetta er SO Super, smurolía sem sparar þér eldsneyti í stórum stíl. Skiptu yfir í SO Super. Olíufélagið HF. Árið 1924 var gott ár fyrir íslenska kaffiunendur. Því þá settu Ó. Jónsson og Kóper Ríó kaffið á markaðinn. Allar götur síðan hefur bolli af Ríó kaffi verið sannkallaður þjóðardrykkur.
Kandi Ríó, sömu gæðin, endanlist. Nýbyggingar, breytingar eða nauðsynlegt viðhald. Í Bíkó bjóðum við réttu verkfærin, góð ráð og réttu vörurnar. Rauðin kemur að þér að taka til höndunum getur þú reytt þig á Bíkó. Því þar sem fagmennin versla er þér óhætt. Bíkó Kópavogi, Bíkó Hafnarfirði. Vanir menn velja aldinn ávaxtagrauta. Góð undirstaða fyrir dagsins önn. Þást eitt í sykurskerti. Aldinn grauta þegar á reynir. Og þá komið að fyrstu tölum úr Suðurlandskjördæmi. Það les Kristján Torfason, formaður yfirkjörstjórnar. Það eru fyrstu tölur sem koma hér úr Suðurlandskjördæmi. Það er A-listi, er með 600, B-listi með 1100, D-listi með 1800, G-listi með 600, S-listi með 500 og vafflisti með 300. Samtals er þetta 4900 atkvæði. Það er A-listin með 601 mann, B-listin 1101 mann, D-listin 1802 menn, G-listi 601 mann, M-listi engan, S-listi 500 og vafflisti 300 og þar eru engir menn en við erum að fá nýjar tölur frá Sauðárkróki. Við ætlum að fá, við skilst að við séum að fá nýjar tölur frá Sauðárkróki en þarna höfum við Suðurlandið á meðan. Þarna er sem sagt staðan núna og í síðustu kosningum. Og þetta eru nýjustu tölur frá Norðurlandi, Vestra, Helgi Helgason og Sauðárkróki. Halldór Þ. Jónsson, formaður yfirkjörstjórnar í Norðurlandskjördæmi Eystra, er tilbúið með nýjar tölur úr því kjördæmi, gerðu svo vel. Það voru nýjar tölur úr Norðurlandskjördæmi Vestra. Talin hafa verið 3185 atkvæði. Atkvæði skiptast þannig, A-listi Alþýðuflokkur, 383 atkvæði. B-listi, Framsóknarflokkur, 1009 atkvæði, D-listi, Sjálfstæðisflokkur, 655 atkvæði, G-listi, Alþýðubandalag, 534 atkvæði, M-listi, Flokkur mannsins, 22 atkvæði, S-listi, Borgaraflokkur, 234 atkvæði, Vafflisti, samtökum kvennalista, 162 atkvæði, Þollisti, þjóðarflokkur, 93 atkvæði. Þetta fáum við tölurnar úr Norðurlandi vestra, svartar á hvítu, þarna er A-listin 383, það er engin maður þar.
B-listin 1009, tveir menn, D-listin 655, einn maður, G-listi 534, einn maður, M-listi 22, S-listi 234, V-listi 162 og Þ-listi 93 og þar eru engir menn. Og þá fáum við súluritið, súluritið úr Norðurlandi vestra. Þarna er sem sagt súlurnar fyrir 87 og uppleið, þarna eru þar komnar. Og nú, þetta er orðið verulega marktækt eins og við sjáum á mælinu þarna efst í hægra horninu. Já, D-listin hefur þarna mist mann og að öðru leiti er þingmannafjöldin sá sami. Við fáum nafnalistan upp á skjáin. Þarna er sem sagt fyrsti maður Páll Pétursson. Annar Pálmi Jónsson, síðan kemur Ragnar Arnalds Stefán Guðmundsson og þá Jón Sæmundur Sigur Jónsson sem er því næstur. Þetta er eins og áðan, já. Það sama. Nú gerum við víst auðlýsingahlé. Nálinni er spennandi klúbbur sem gefur þér 100 hugmynda fatnað, hannyrðir og híbýlaprýði. Þú fylgist með tískunni, mótar þinn eigin stíl, fatar alla fjölskylduna og sparar leið þúsundir og jafnvel tugþúsundir króna. Nýtt af nálinni sendir þér uppskriftir, sníðar, kennslu og leiðbeiningar í hverju mánuði. Vertu með frá byrjun, fáðu fyrsta pakkan með 50% afslætti og grunn handbók saumaskap í kaupæti. Síminn er 688300, hringdu strax í kvöld, Vaka, Helgafell. Þú ert að byrja? A, B, mjólk. Fyrir? Inn. Innri? Mann. Sivensi. Herragarðurinn, aðalstrætti 9. Oft kemur kvein eftir kæti, en það lagast og við reynum að hjálpa. Búnaðarbanki Íslands. Hallgreyið. Glukkan ganga sex. Nei. Gestirnir að koma. Skildan bjarga þessu. Komin á réttri leið. Hér getur hann smakkað ostana áður en hann vekur. En man hann eftir meðlætinu? Jú. Kissuber? Ólífur. Keks? Fleiri ostar. Mér sé að kerti. Ó, servietur. Svona á að bjarga málum. Stórvisla með stuttum fyrirvara. Ostabúðin við Snorrabraut. Fyrirgjöðu. Kaffi Diletto. Er það gott kaffi? Já. Þú eru aldrei kýft það. Það þarf oft ekki nema gott kaffi til að brjóta ísinn. Kaffi Diletto hefur bragðið sem rífur. Hei, þú eru gauð. Öndi þó. Hei, brosar. Já, verðið að flýta sér núna. Já, smá í svona. Ring í manni það. Hefðu þú mátt ekki leggja bílnum þarna? Jó, já, það. Ring í manni það. Æðislegu bíll er þetta. Þetta er nýtt hjá þér eða ekki? Já, góð bíll það. Já, alveg öruglega rétt, Tryggur. Alveg viss. Þú þarft að vera alveg viss. Samvinnutryggingar. Til að vera viss. Þetta eru
spennandi tölur sem við erum búin að fá hingað inn á borð og á skjáin. En núna Arnþrúður Karlsdóttir tilbúin í Hafnarfirði með efstu menn á listanum í Reykjanesi sem segja álit sitt á fyrstu tölum. Já, við höfum hér aðeins þrjá frambjóðendur sem fylgdust með þegar fyrstu tölur voru birtar í kvöld. Og þeir eru þeir Matthías á Mattísen frá Sjálfstæðisflokki. Hvað finnst þér efstu tölur? Ég hafði nú nokkra tilfinningu fyrir því að Sjálfstæðisflokkurinn næði ekki því fylgi nú sem að hann hefur fengið eða fekk í seinustu kosningum. Ég gerði mig grein fyrir því að eftir að einn af okkar fyrir félögum fór í klofningsframboð og stofnaði borgaraflokkinn að það yrði hartað okkur sótt og við gætum ekki reiknað með að fimmta þingsætið okkar væri í raunveruleiki. Ég býð og sé hvernig að framvindan verður í sambandi við þessa talningu og vænti þess að við skilum fjórum þingsætum áður heldur en að talningu er lokið. Viltu meina sérst að það sé fyrst og fremst borgaraflokkurinn sem hafi náð frá okkur fylgi? Ég ekki að segja að það sé fyrst og fremst borgaraflokkurinn, hins vegar liggur það ljóst fyrir eftir að sú staða kom upp, þá höfum við átt á brettan að sækja og ljóst mál að það hefur breytt stöðunni töluvert mikið. Kjartan Jóhannsson, efstumárlista Alþýðuflokks, ertu ánægður? Já, ég nú þokkalega ánægður, gjarnan hefði maður nú vilja sjá hærri tölur og kannski koma þær ennþá. En þetta er veruleg viðbót hjá okkur og við erum í þeim þriggja flokkahópi sem að bætir verulega við sig. Þannig að þetta er rétt átt. Ég myndi gjarnan þykja meira, það er ekki svo. Hverju viltu þakka þessa aukningu? Já, flokkurinn hafði æði mikinn byr, það dró nú úr honum hríð en náðist aftur á stað. Ég held að það sé fyrir skelleika málefna baráttu fyrst og fremst. Kristín Halldórsdóttir, samkvæmt fyrstu tölum, þá kemst þú inn á þing sem kjördæma kjörinn. Hvað viltu segja það? Ég átti nú von á því, svo ég ekki undrandi. Ekkert sem kemur óvart? Nei, það held ég ekki. Ég vil nú helst ekki gera neinar athugasemdir við tölurnar fyrir það eru orðnar endanlegar, en hverja sem þær verða, þá tel ég nú að kvennalistin hafi þegar unnið sinn stóra sigur sem er fólgin í því að okkur hefur tekist að vera einlægar og málefnalegar í kosningabaráttunni og við getum verið ánægðar með það. Já, og með þessum orðum skulum við skipta yfir til Reykjavíkur. Það er búist við að næstu tölur úr Reykjanesi líki fyrir klukkan 1:30. Þá ætlum við að skipta yfir til Akureyrar til Gísla Sigurgeirssonar. Já, ég hef fengið hérna til mín frambjóðendur af öllum listofum þar sem voru í efstu sætunum. Það er komnar fyrstu tölur og fyrsta spá. Halldór Blöndal, eftir maður á lista Sjálfstæðisflokksins. Samkvæmt þessu virðist þið tapa miklu fylgi og einu manni í kjördæminu. Hvernig líst þér á? Ég líst nú ekki vel á það, satt að segja. Að vísu er aðeins 2000 atkvæði talin, en mér líst auðvitað ekki vel á það. Stefán Valgeirsson, það voru margir sem voru farnir að spá því að þú nægir ekki kjöri, en samkvæmt fyrstu spám, fyrstu tölu, þá ert þú inn í hverju viltu þakka? Það var nú bara þess vegna menn höfðu ekki jarðsamband sem þeir spáðu því. Ég vil þakka það góður í málefnastöðu og mjög góðum með frambjóðendum. Það sem að ég og svo mörgu fólki sem hefur unnið vel og hefð áhuga fyrir þessu framboði. Og ég kvíð ekki úrslitunum. Ég hef aldrei kveið. Ragnheiður Sigurðardóttir, eftirmaður á lista Flokks mannsins. Þeir eru einungis komið með 28 atkvæði eftir 2000 talin. Heldur að stefna ekki í það að þið komið manni á þing? Ekki hérna kannski. Við horfum nú aðlega á Reykjavík. Það er nú alveg staðreynd. Og við gerum okkur helst vonir þar að koma manni inn. Málfríður Sigurðardóttir, samkvæmt fyrstu tölum ert þú orðinn þingmaður? Ertu bjartsýn á það verði þegar að uppheru staðið? Ég er mjög bjartsýn og ég bara fagna genginn í flokks og er allan þakklátt sem að hafa stuttan. Áttirðu von á því að svo færi? Já, það er í þessu kjördæmi að getur nú brugðið til bækja von og getur það enn og við vorum bara bjartsýnar og gerðum okkar besta í kosningabaráttunni. Guðmundur
Fyrirgeðu Guðmundur Bjarnason, efsti maður á lista Framsóknarflokksins, það virðist sem Stefán ætli að ná af ykkur manni. Heldur það verið niðurstaðan þegar talið hefur verið upp úr Kjörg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 j
ekki láta það liggjendur býða neitt með það að það hefur unnið vel fyrir okkur og það sína endar þessar tölur. Ég út af fyrir sánaði með þær. Ég átti ekki von á því að öðru en glíman væri hjá okkur að halda tveimur mönnum og samkvæmt þessu sýnist mér það nú nokkuð ljóst. En minni á að hér aðeins talin 2000 atkvæði af tæpum 18.000, þannig að það getur sjálfst allt gerst enn. Pétur Valdimarsson, efsti maður á lista þjóðarflokksins, ekki blæst nú berlega fyrir ykkur, komin með 67 atkvæði eftir 2000 talin. Þetta blæst ágætlega og við erum ánlega með þar, sem við, þar tölur sem við fáum því vegna þess að það. Þær tölur sem við fáum með atkvæði sem við fáum það virðist vera vilji fólksins, svo lesa það er mjög gott. Ég vil hins vegar alveg eins og Guðmundur þakka því fólki sem starfaði með okkur fyrir mjög gott starf. Verðu þjóðarflokkur starfandi áfram eftir kosningar? Að sjálfsögðu. Steingrímur Sigfússon, efsti maður á lista Alþýðubandalagsins. Er þetta þær tölur sem að þú áttir von á? Nei, ekki alveg. Ég hefði gjarnan vilja sjá þær aðeins hagstæðari strax í upphafi og ég tala nú ekki endanlega úrslit. En auðvitað gerir maður sér grein fyrir því að, að þegar svona mörg framboð eru og mikla breytingar og sviftingar, þá verða menn kannski að sætta sig við það að halda sínum hlut og geta svo sem sæmilega við það unnað, en ég á eftir að sjá þess að tölu lagast henni í kvöld, ég vissi það. Guðmundur Lárusson, efsti maður á lista á borgaraflokksins. Borgaraflokkurinn hefur komið vel út úr þessum kosningum samkvæmt fyrstu tölum, en hér í þessu kjördæmi fær flokkurinn ekki nema 55 atkvæði eftir 2000 tali. Ertu sáttur við þessa niðurstöðu? Nei, ég alltaf ekki sáttur við það, en þetta það sem að kannski hefur skort hjá okkur, það reynsla. Við höfum verið með tiltölulega reynsluvítið fólk, þó að ég vil fá að nota þetta tækifæri og þakka því fyrir frábær starf, en því miður að þetta var stuttur tími og okkur vantaði bæði fjármagn og reynslu til þess að glíma við þessa reyfi. Gastu átt vonaði að fá meira fylgi með að við þann skamma tíma sem var til undirbúnins þessa framboðslista og einungis náðust 7 manns á listan? Já, við förum út í þetta bjassin á sínu tíma og ég vil bara sýna hvað að skeið allt land, að það eru óanægja og það var spurning hvað hún var djúpstæð. Árni Gunnarsson, efsti maður á lista Alþýðuflokksins. Þú virðist vera orðin þingmaður eftir 2000 talin atkvæði. Áttu vona því að vera það einnig þegar búið er að telja þessi atkvæði sem að liggja eftir hér núna skjöldum meistra? Já, ég reikna fastlega með því og ég alveg samfærum að þessa tölur eiga eftir að breytast mikið vegna þess að mér sýnist á þeim að hér sé verið að telja atkvæði úr tilteknum landshluta. Mm-hmm. Tilteknum hluta úr þessu kjördæmi og hygg að þetta eigi eftir að breytast ótrúlega mikið þegar líður á nóttina. Áttu vona á meira fylgi þegar verður að fara að telja hér þá ég reikna með að minnir að eigi eftir að fara austur fyrir Heiðar. Til dæmis. Þá látum við þessu lokið frá Akureyri að sinni og vörpum boltanum aftur yfir til Reykjavíkur. Já, og þetta sögðu efstu menn á listanum á Norðurlandi eystra. En þá skulum við vinda okkur suður Heiðar til Selfoss og heyra hvað efstu menn á listanum þar hafa að segja þær tölur sem tegar liggja fyrir efstu menn á Suðurlandi. Já, hjá mér eru staddir þrír frambjóðendur, Jón Helgason, Framsóknarflokki, Arndís Jónsdóttir, Sjálfstæðisflokki og Þorlákur Helgason, Alþýðuflokki. Ef ég byrja á þér, Jón, hvernig líst þér á tölurnar svona það sem komið er? Ef þetta væri loka hlutföllin, þá yrði ég vissulega óanæður. En miða við það hvar þessi atkvæði eru sem talin hafa verið, þá það næsta örugt að það á eftir að breytast. Þannig að ég vænti þess að úrslitin verði okkur hagstæðari. Og ég vil nota þetta tækifæri og þakka öllum þeim mörgu sem að unnið hafa fyrir okkur framsóknarmenn, unnið vel. Og ég vænti þess að þegar að lokatölu koma, að þá verði þær okkur hagstæðar. Arndís, hvernig líst þér á þetta? Það hallar heldur á okkur sjálfstæðismenn hérna núna. Já, það hefur vissulega gert það, en ég nokkuð ánægð með þessar fyrstu tölur og ég vonast til þess að lokatölur gefa okkur góða vísbendingum að við höfum ekki farið mjög illa út úr þessum kosningum. Þrátt verið nýtt framboð í Suðurlandskjördæmi borgaraflokki. Þá lokur þið Alþýðuflokksmenn eða ekki með mann inn í augnablikinu. Vonastu til þess að þetta breytist? Hefur verið trú á því? Jó, hann í sjálfu sér inni eins og staðinni núna, en það var eftir að telja mikið og hvaðan koma þessi atkvæði. Mér skilst þau séu fyrst og fremst á þéttbílinu, þannig að þetta verður naumt á því. Hins vegar eins og Arndís var að segja, það eru mikil umbrot í Suðurlandskjördæmi og við skulum bíða eftir næstu tölum. Þú rennir hýru auga til uppbótarsætinsins? Ég renni í hýru auga til þingmannsins, hvort sem hafa verður uppbótið öðruvísi. Takk og kellaði fyrir.
Og eftir því sem mér skilst þá cirka einu klukkustund í næstu tölur og við svo búið þá skiptum við aftur yfir á fréttastofuna. Ég byggingameistari líkamans. Ég byggi úr kalki. Ostur, fín. Það kemur mikið kalk úr honum. Úr kalki byggi ég beinin, tennurnar og blóðið þarf líka ögn af kalki til að flytja út í vefina. En þegar þið verði gömul verður kalkvélin mín ofsalega stirð. Og ef blóðið fær ekki nóg kalk, lígur brúsi beinbrjótur í kalkinsluna í beinin. Til að ná í kalkanda blóðinu. Þá byrjar beinþynning, beininu rýrna og verða brothætt. En þið geti hjálpa mér að byggja sterk bein. Hvernig? Jú, þið hreyfið ykkur. Reykið ekki og borðuð þetta mikinn ost. Byggjum upp, borðum ost. Þrek og þrautseigja bjargað okkur á dimmum tímum og skilað okkur fram á veg. Hvar sem þið eruð að störfum, þar erum við líka. Búnaðarbankinn. Fyrir þá sem vinna mikið er mjólk nauðsyn. Hún full af hressandi, upplífgandi næringarefnum, vítamínum og steinefnum. Mjólk er góð. Nú stendur yfir stórsýningin sumarið 87. Ferðalög, frítími og útivera í Laugardalshöll. Rúmlega 100 aðilar kynna þar landsmönnum ferðamöguleika innanlands og utan. Ferðaútbúnað eins og tjöld, tjaldvagna, báta og fleira. Draumagarður húseigandans hefur verið settur upp í andyrinu og sjá má þar úrval sumarsins af garðvörum. Sumarhús, leiktæki og útivörur á útisvæði. Sumarreikin eru furðuferðir óþekktar slóðir með SR2. Sumartískan sýnd á hverjum degi. Skemmtiland fyrir yngstu kynslóðina og margt fleira. Fögnum sumri í Laugardalshöll. Á fyrstu áratugum aldarinnar hófu Íslendingar mestu framfarasókn sem umgetur í sögu þjóðarinnar. Þau lífskjör sem við búum nú við byggja á áræði, dugnaði og geysimikilli vinnu þeirra kynslóðar sem nú eru að ljúka störfum. Okkur ber að skapa öldruðum áhyggjulaust ævikvöld. Nýtt átak er nú í undirbúningi vegna stuðningshappræktis stas við byggingar hjúkrunadeilda aldraðra á landsbyggðinni. Stór hluti íbúar hafnist í Reykjavík og Hafnarfirði kemur frá öðrum landshlutum. Í Hrafnistu í Hafnarfirði hefur verið tekin í notkun ný stórglæsileg endurhæfingar og þjálfunardeild. Í Hrafnistu í Reykjavík standa yfir miklar endurbætur á hjúkrunardeildum til að bæta úr sívaxandi þörf fyrir hjúkrun aldraðra. Á lóð Hrafnistu í Reykjavík er verið að byggja nýtt hjúkrunarheimili sem sex aðilar og samtök standa að, þeirra á meðal sjómannadagurinn í Reykjavík og Hafnarfirði. Með miða í Happdrætti DAS veitir þú stuðning við velferðamál aldraðra, stuðning sem mikils er metin. Búum öldruðum áhyggjulaust æðikvöld, verum með í Happdrætti DAS. Sumað er sjálfsagt verið að fyrsta í eitthvað af léttara taginu við lofið því svona fljótlega. Fyrst langar okkur samt að átta okkur svolítið á stöðun eins og hún er núna. Við erum búin að fá Reykjavík úr, tölur, fyrirgefið úr sex kjördæmum og það er Reykjavíkasta blaði hjá mér. Nú, úr Reykjanesi, Norðurlandi vestra og Norðurlandi eystra, Vesturlandi, Suðurlandi og okkur vantar tölur úr Austurlandi og frá Vestfjörðum. Við skulum fá upp landsbá og hérna höfum við súluritið, Helgi, þú lest úr því. Já, og samkvæmt þessu súluriti þá bætir Alþýðuflokkurinn all nokkuð við sig. Hann er þarna með 10 menn inni. Framsóknarflokkurinn hefur tapað lítilega og hefur þarna 12 menn inni.
Nú og sjálfstæðisflokkurinn tapar verulega, hefur 19 menn inn í samkvæmt þessu. G-listin tapar nokkuð, 9 menn og S-listin, borgarflokkurinn hefur 6 þingmenn og kvennalistin 6. Já, Stefán Valgeirsson, sko, hann og er... Og Stefán Valgeirsson, að honum og glendi, já, hann er inni þarna líka. En menn telja nú sem til þekkja að það sé mjög líklegt að þessi atkvæða tala til Stefán sé komin að því það sé búið að telja í austur sýslunum, að þetta gef ekki rétt að mynda því sem er að gerast fyrir norðan, en við skulum sjá til, það getur vel verið að Stefán fari þarna inn og fljú inn, en þetta segja okkar fræðingar að það sé ekki tölunar á Norrlandi eistra séu dálítið vafasamar eins og er orðaða. Já, og samkvæmt þessu líka þá hafa núverandi stjórnarflokkar ekki meiri hluta. Ef ekki þá skífurritið á eftir þessu. Já, þannig að sjáum við prósentunar. D-listin hefur þarna 28% slétt, B-listin 18,1%, A-listin 15,9%, C 0,2%, mælist alla. G-listin 14,0%, J 1,6, M 1,4, S 10% og VAF, kvennalistin, næstum því það sama, 9,9% og þótt hefur þarna 0,8%. Nú en við höfum semst fengið tölur úr 6 kjördæmum 8 og nú hafa pólitísku spámennirnir okkar fengið eitthvað til þess að japla á Ólafur Þ. Harðarson. Já, ef við reynum að byrja á því að átt okkur aðeins á þessum heildartölum fyrir landið, þá er greinilegt að Alþýðuflokkurinn, hann hefur bætt tölvert við sig frá því síðast, er með tæp 16%, en nær þó ekki samanlegu fylgi Alþýðuflokks og Bandalags jafnaðamanna. Framsókn hefur örlítið tapað, en kemur þó mun betur út heldur en skoðanakannir höfðu gert ráð fyrir. Sjálfstæðisflokkurinn tapar hins vegar mjög umtalsvert. Hann tapar þarna einum 10% frá síðustu kosningum, er með 28%, var með ríflega 38% síðast. Alþýðubandalagi tapar líka einum 3% og S-listin og VAF-listin eru báðir með í kringum 10% atkvæða, sem að er nokkuð í þá veru sem að gert hafði verið ráð fyrir kosningarnar. En ef við hugum að þessum heildar úrslitum, hvað vilt þú segja þau, Magnús, eða rétt að undirstrika náttúrulega að þetta eru auðvitað ekki loka tölur, við eigum heilmikið eftir, en miðað við þessar grófu línur, hvað vilt þú segja, Magnús? Já, ég held að þessi landsbá sem við sáum þarna áðan, ég held að hún verði nú ekki langt frá endanlegri niðurstöðu, en þessar tölur sem við fengið, þær eru sambland af tiltölulega áreiðanlegum tölum sem segja mjög mikið, eins og til dæmis Reykjanes og Reykjavík, og svo tölum sem ég trú ekki að séu endanleg úrslit verði kjördæmunum, eins og við höfum reyndar heyrt þarna í frambjóðendum úti á landi. Og það sem það getur haft gífurlega mikið að segja upp á þingmannatölulega með stjórnarinnar hvort að Framsókn damlar inn með fleiri þingmenn út á landi heldur en þessar tölur gefa raunverulega til kynna og heldur en hennar heildar atkvæða magn segir til hún fær vafalaust enga uppbótarmenn en ef hún halaði inn, við skulum segja mann til viðbótar á Suðurlandi þá eru konið 32 samkvæmt spánni og það er hæpið að hann færi að sjálfstæðismönnum. Sjálfstæðisflokkurinn hefur tapað, borgaraflokkurinn hefur náttúrulega kemur þar við sögu, en mér finnst það líka dálítið merkilegt að samkvæmt þessum úrslutum þá mega minnstakosti oddvitar stjórnarflokkana beggja ákala vel við una í sínu kjördæmum, bæði Steingrímur og Þorsteinn. Já, í sínu kjördæmum. Í sínu kjördæmum, já. Óskar. Já, mér finnst þetta að vera að mörgur leyti dramatískar tölur og þá sérstaklega að sjálfstæðisflokkurinn skuli vera komin niður fyrir 30% atkvæða sem margir hafa talað sem eiginlega markið og dyrnar sem flokkurinn er að vera fyrir ofan til þess að geta haldið áfram til dæmis í ríkisstjórn og á sömu braut og hann hefur verið. Þetta hlýtur að vera gífurlegt áfall fyrir sjálfstæðisflokkinn. Nú, mér finnst framsóknarflokkurinn að mörg leiti mega vel við una.
með að við aðstæður því að hann hefur náttúrulega hafa búist við að hann færi mun vera út úr þessum kosningum og hann virðist hafa litlu fylgi tapað Ef við reynum að byrja á því að átt okkur aðeins á þessum heildartölum fyrir landið þá er greinilegt að Alþýðuflokkurinn hann hefur bætt tölvert við sig frá því síðast er með tæp 16% en nær þó ekki samanlegu fylgi Alþýðuflokks og Bandalags jafnaðamanna. Framsókn hefur örlítið tapað en kemur þó mun betur út heldur en skoðanakannir höfðu gert ráð fyrir. Sjálfstæðisflokkurinn tapar hins vegar mjög umtalsvert. Hann tapar þarna einum 10% frá síðustu kosningum er með 28%, var með ríflega 38 síðast. Alþýðubandalagið tapar líka einum 3% og Vafflistinn eru báðir með í kringum 10% atkvæða sem að er nokkuð í þá veru sem að gert hafði verið ráð fyrir kosningarnar. En ef við hugum að þessum heildar úrslitum, hvað vilt þú segja þau, Magnús, eða rétt að undirstrika náttúrulega að þetta eru auðvitað ekki loka tölur, við eigum heilmikið eftir, en miðað við þessar grófu línur, hvað vilt þú segja, Magnús? Ég held að þessi landsbá sem við sáum þarna áðan, ég held að hún verði nú ekki langt frá endanlegri niðurstöðu, en þessar tölur sem við fengið, þær eru sambland af tiltölulega áreiðanlegum tölum sem segja mjög mikið, eins og til dæmis Reykjanes og Reykjavík, og svo tölum sem ég trú ekki að séu endanleg úrslit verði kjördæmunum eins og við höfum reyndar heyrt þarna í frambjóðendum úti á landi. Og það sem, það getur haft gífurlega mikið að segja upp á þingmannatölulegum stjórnarinnar hvort að Framsókn damlar inn með fleiri þingmenn út á landi heldur en þessar tölur gefa raunverulega til kynna og heldur en hennar heildar atkvæða magn segir til hún fær vafalaust enga uppbótarmenn en ef hún halaði inn, við skulum segja mann til viðbótar á Suðurlandi þá eru konið 32 samkvæmt spánni og það er hæpið að hann færi að sjálfstæðismönnum. Sjálfstæðisflokkurinn hefur tapað, borgaraflokkurinn hefur náttúrulega samkvæmt þessum úrslutum þá mega minnstakosti oddvitar stjórnarflokkana beggja ákala vel við una í sínum kjördæmum, bæði Steingrímur og Já, í sínum kjördæmum. Í sínum kjördæmum, já. Óskar. Já, mér finnst þetta að vera að mörgu leiti dramatískar tölur og þá sérstaklega að sjálfstæðisflokkurinn skuli vera komin niður fyrir 30% atkvæða sem margir hafa talað sem eiginlega markið og dyrnar sem flokkurinn eða vera fyrir ofan til þess að geta haldið áfram til dæmis í ríkisstjórn og á sömu braut og hann hefur verið. Þetta hlýtur að vera gífurlegt áfall fyrir sjálfstæðisflokkinn. Nú, mér finnst framsóknarflokkurinn að mörg leiti mega vel við una með að við aðstæður því að hann hefur náttúrulega hafa búist við að hann færi mun vera út úr þessum kosningum og hann virðist hafa litlu fylgi tapað samkvæmt þessum tölum. Hann er fallið samkvæmt þessu og það er auðvitað það dramatískasta í þessu og merkilegasta og það, ef svo gengur eftir sem nú horfir að þá er þetta áfellisdómur yfir skoðanakönnunum. Já, ég nefni til dæmis Stefán Valgeirsson, en það kann nú að vera að það sé eftir fleiri kurl eftir að koma til þeirra grafar. Áður en líkur. Já, ég er nú reyndar ekki alveg sammála þessum með skoðanakönnunum, mér sýnist það fyrir landið í heild, þá hafi það nú gefið sæmilega mynd af þessum úrslitum svona í grófum dráttum, en það er annað mál með Stefán Valgeirsson, það er eins og er alveg rétt sem að Magnús sagði hérna áðan, að jafnvel þó að þessi kosningalög hafi verið hugsuð þannig að það ætti að vera fullkomið samræmi milli atkvæðatölu og prósentutölu, þá sýnist mér í þeim athugunum sem ég hef verið að gera á því hvernig kosningakerfi virkar, að það sé alveg hugsanlegt að Framsóknarflokkurinn fái fleiri þingmenn heldur en hlutföllin gefa til kynna þó að sé kannski ekki akkurat líklegt á nákvæmlega þessum tölum sem að hérna eru, þannig að ég gerum ráð fyrir að þingmannatalan sé ennþá mjög óráðin.
En Kristín, hvernig líst þér á þessa heildarþróun? Mér náttúrulega líst persónulega vel á hana að mörguleiti. Kvennalistin hefur greinilega bætt við sig, þetta er stór sigur fyrir kvennalistan sem hefur bætt við sig alltaf helmingsfylgi. En samt held ég að sé nú svolítið vafasamt að ganga út frá þessu sem endalegu. Það er bara búið að telja helming atkvæða í tveimur kjördæmum að vísu þeim stærstu. En ég held nú samt að það séu töluverðir óvissi þættir út á landi. Og það er búið að telja bara brot af atkvæðum í þeim kjördæmum sem birtar hafa verið tölur í, fyrir utan þessi tvö. En ég held að sé þess virði athuga hvað er um að vera í stjórnmálum, í íslenskum stjórnmálum eða við þessa útkomu. Þar sem að bara Framsóknarflokkurinn kemur nokkuð svipað út og verið hefur var í síðustu kosningum. En að öðru leiti þá virðast þessir hefðbundnu flokkar tapa, nema Alþýðuflokkurinn bætur heldur við sig. Já, það er náttúrulega, ég held að það megi segja það alveg frá þessum tölum ef að niðurstöðunir eru eitthvað í þessa líkingu, að þá eru þetta langlægsta hlutfall sem að þessir gömlu þjóðflokkar samanlagt hafa fengið, þannig að það er greinilegt að þessi nýju öfl, þessi viðbót við þjóðflokkinn, að hún kemur sterkari inn núna í þessum kosningum heldur en nokkun tíman áður. En Hannes? Já, ég ætla nú að byrja á því að óska konunum og Albert Guðmundssyni til hamingju með þessi úrslit. Mér finnst að umtalsverður árangur sem borgaraflokkurinn á kvennalistinn fá í þessum kosningum að fá 6 þingmenn hvor flokku, sérstaklega borgaraflokkurinn sem Albert Guðmundsson tekur hér á áðan, var nú stofnaður fyrir ákveðna skömm og í miklu hasti. Þannig að Albert eins og fyrir daginn hefur nú reynst mjög fylgisæll og ég held að hvort sem við erum sammála honum og kvennalistunum ekki, þá hljótum við að samgleðjast þessum tveimur flokkum. En ég bjóst nú kannski við að úrslitin yrðu dramatískari. Ég er ekki alveg sammála Óskar að þetta sé mjög dramatísk úrslit, því að það sem hefði verið dramatískara hefði verið ef kvennalistin og borgaraflokkun hefði fengið meira fylgi, eins og suma skoðanakannanir spáðum ef ég man rétt. Nú, samkvæmt þessum úrslitum, þá virðist stjórnin fallin, eða í mjög mikilli fallættu, en á sama tíma svo Magnús bent á, þá eru formenn stjórnarflokkana fyrir Þorsteinn Pálsson í Suðurlandi og Steingrímur Hermannsson í Reykjaneskjördæmi með mjög góðar kosningar. Og allar skoðanakannanir sýndu það alveg allan tíman að stjórnin sjálf er vinsæl. Þannig að þetta er svona viss misvísun held ég í þessum úrslitum. Ég er ekki viss um að allir kjósendur séu samþykkið þeirri niðurstöðu sem þetta hefur komið til með að fá. Hitt er annað mál, ég bjóst satt að segja við verri útkomu Sjálfstæðisflokksins og betri útkomu borgaraflokksins. Þó að Albert Guðmundsson hafi náð umtalsverðum árangri með að fá segjum 6 þingmenn ef þetta gengur eftir, þá má ekki gleyma því að þegar hann bauð sig fram sem forseti árið 1980, þá fékk hann 19,8%, nú fær hann í kringum 10% að helminga því fylgi. Þannig að persónulega vinsældir hans virðast sko miklu minni 1987 heldur en það voru 1980. Hann á eftir að fá einn en hann eftir að verða nú 7, það voru 7 laxar í draumnum. Já, í draumnum fræga sem var ekki kona Indriða sem dreymdi. Nei. Var Indriði sjálfur? Nei, þetta kom út í bæ. Já, kom út í bæ. Hvort að það er kannski alveg eðlilegt að bera saman forsetakosningarnar og hérna. Já, það mæli hvað það sko persónulega vinsældir Albert Guðmundsson heldur því að ég held að mjög margir af þeim sem kusu borgaraflokkinn hafi í rauninni ekki verið að kjósa neitt nýjan stjórnmálaflokk, heldur voru þeir að kjósa persónuna Albert Guðmundsson. Já, og þetta eru auðvitað umtalsverða vinsældir sem hann nýtur. Já, við komum nánar að því hér á eftir, hvort að þetta eru bara persónulega vinsældir Alberts eða hvort að þarna er eitthvað annað og kannski dýpra fyrirbæri á ferðinni, en við látum þetta nægja frá okkur í bili. Já, fróðlegt innlegg fyrir ykkur sem heima sitið og okkur sem erum að velta þessu fyrir okkur. Ég var að tala við Hörð Kristjánsson á Ísafirði núna rétt í þessu og flugvélin frá Patreksfirði til Ísafirðar á að lenda á Ísafirði eftir það bil 5 mínútur. Að það sög, þeir eru byrjaðir að rétta atkvæðina, þannig þeir byrja að telja og við getum fengið tölur frá Ísafirði, já, jafnvel fyrir klukkan 1. En við ætlum að sýna ykkur núna, setja upp á skjáin, jöfnunan mennina, þá sem að ekki eru kjördæmakjöfnir, þarna sjáum við það. Og þá fer þar samkvæmt í Jón Baldvin Hannibalsson, fyrsturinn sem jöfnamaður fyrir Alþýðuflokkinn í Reykjavík, Geir Horte fyrir Sjálfstæðisflokk, Unnur Sólrún Bragadóttir fyrir, þetta er Sturland fyrir Gelista, er það ekki? En þetta er spá, þetta er spá, við erum bara með 6 kjördæmi inni og tölumenn segja að þetta er spá miðað við þessa tölu sem við höfum núna.
Nú Ellert Eiríksson í Reykjaneskjördæmi, Óli Þótt Guðbjarsson í Suðurlandskjördæmi á S-listanum, Jón Sæmundur Sigurjónsson fyrir A-listan í Norrland Vestra, Þorvaldur Garðar fyrir í Vestfjarðakjördæmi fyrir Sjálfstæðisflokkinn, Málfríður Sigurðardóttir, það kvennalistin í Norðurlandi Eistra, Ingibjörn Albertsson, sonur Alberts, í Vesturlandi, sem sett eftirmann á lista þar, og Aðalheiður Bjarnfreðsdóttir í Reykjavík af S-listanum þar. Nú, við skulum sjá hina röðina, þetta er sem við komum ekki nema 10 í hverja línu, þannig að þetta kemur, við náum loka tölunum af þessu núna. Samkvæmt þessu munu feðgar sitja á Alþingi. Nú, þannig kemur Þórhildur Þorleifsdóttir, þriðji maður kvennalistans í Reykjavík, Gunnar G. Schram, fimmti maður hérna sjálfstæðisflokksins í Reykjanesi, og þá 13. jöfnunarmaðurinn Danfríður K. Skarphéðinsdóttir sem er í kvennalistakona á Vesturlandi. En þetta er spá, við erum ekki, ég tek það fram að þetta er spá og ég heldur vil ég ekkit of hérna tryggja þetta en það er einhver gestagangur hérna í sjónvarpssal, það er einhverjir menn að ganga hér salinn, mér skilst þér erindi við Hermann Gunnarsson, mér skilst að það sé búið að íta minni deild til liðar í bili. Já, við hérna í skemmtudeildinni, við býðum urrandi í starthólunum eftir að hrista svolítið hressleikan upp í fólki. Og hvað er að skilja, hvað er að gerast þetta þér? Nú fikk ég fann að, Komdu blessaður, sagði ég, heyrir ekki. Steingrímur Hermannsson, hvernig líst þér á þessa töl? Já, mér líst nú ágætlega, þannig er betur en tölunar á skiptinu minni, en ég ætla þetta nú til að hafa áhyggjur af, ég verð að segja það. Mjög miklar áhyggjur af þessu. 12 þingmenn fyrir Framsóknarflokkinn er alltaf lítið. Að ég vil benda á, við erum með einn mann í Reykjanesi og það er greinilegt að við höfum okkar málstaður hefur ekki komist til skila. En hins vegar er athygli verð. Að það eru bara tveir hjá Alþýðuflokknum og Jón Baldvin úti ennþá í Reykjavík og það mætti halda að hans málstaður hefur komist til skila. En segðu mér, trúir ekki á öruggan sigur, Steingrímur? Já, ég misti nú raunar vonina í vetur og vænti þess ekki að sigra með glans. Kannski ætti fólkið að kynna sér betur klettin úr hafi glundröðans. Það er létt í þér, allra vaki allan nótt. Já, ég býst við því. Það kom bara Steingrímur ekki alveg að fyrir. Já, og við höldum áfram í skemmtudeildinni og það er okkur sérstakt ánægjuefni það sem nú fer að gerast hér í beinni útsendingu í sjónvarpssal. Þannig er að þessi ungi drengur hér, hann sló í gegn í vikunni í músík tilraunum upp í Tónabæ, stökk allskapaður nánast sem fullfær gítarleikari og heillaði alla frægustu tónlistamenn landsins. Svo langt hefur þetta gengið að einn af okkar helstu kóngum, sjálfur Bubbi Mortens, hefur jafnvel í hyggju að bjóðunum að taka þátt í blötu og þeir eru ekki að tala að hann sé efnilegur, heldur sé hann þegar komin í hóp allra bestu gítarleikar á Íslandi. Nú ætla ég aðeins að spjalla við hann, þennan þetta undrabarn. Hvað heitir þú, kallinn? Guðmundur Pétursson og ekki er það nú svona kunnust nafn. Í hvaða hljónsveit varstu með þetta í Tónabæ? Bláa bílskúrsbandinu. Bláa? Bílskúrsbandinu. Já, aðeins er það skemmtilegt nafn. Fannst þú það upp? Nei. Hvernig gekk ykkur í keppninni? Nei, ekkert sérstaklega vel. Komist ekki í úrslit? Nei. Hvenær byrjar að læra á gítar? Það er svona 2,5 ár síðan. Og af hverju er dornum svona góður? Æfir eru svona oft á dag? Já, eða lengi bara. Það er óbáslega lengi að hverjum þig. Herðu, þá ætlum við að fá þig til að spila. Og að því að þetta kom svona óvænt, þá tekur þig bara gítarinn, gjörðu svo vel. Og ég ætla að byggja ykkur sem eru hérna í sjónvarpssal að gefa þessum unga manni sem í fyrsta skipti kemur nú fram virkilega gott klapp og áður en hann tekur sitt fyrsta lag. Kemur nú gott klapp, Guðmundur Pétursson.
Þetta voru sannarlega tiltrif, en nú eru líka komnar hér nýjar tölur úr Reykjaneskjördæmi. Arnþrúður Karlsdóttir. Já, það er talið hratt en öruglega hér í Hafnarfirði og hér er Guðjón Steingrímsson tilbúinn með nýjustu tölur. Gjörðu svo vel, Guðjón. Já, við erum búin að telja 21.300 atkvæði og það er A-listi 4.000, listi Alþýðuflokksins, B-listi Framsóknarflokksins 3.900, C-listi Bandalags jafnaðarmanna 50, D-listi Sjálfstæðisflokksins 6.200, G-listi Alþýðubandalagsins 2.700, M-listi Flokksmannsins 200, S-listi Borgaraflokksins 2.200 og V-listi Samtökum kvennalista 2.050. Líta þá tölunar út núna í Reykjanesinu, A-listin 4.000, B-3.900 og A-listin með tvo menn inni og Framsókn hérna 1, C-50 og engan mann, D-6.200 og þrjá þingmenn. Ef ekki fá súluritiðust? Fá súluritiðust, nátt, já. Já, og þetta er þá þannig að Alþýðuflokkurinn hefur þá tvo menn inni, hefur bætt við sér nokkru. Framsóknarflokkurinn hefur einn mann inni, hafði engan áður, hefur bætt við sér talsvert. Sjálfstæðismenn eru þrír á þingi samkvæmt þessu þótt flokkurinn hafi tapað talsvert. G-listin stendur nánast í stað og er með einn mann og S-listin er þarna með 10 eða rétt losar 10% og einn mann og kvennalistin með 10% og einn þingmann inni. Við skulum fá nafnalistan líka. Þannig koma þingmennirnir, kjördæmismennirnir hver á fætur öðrum. Ólafur G. Einarsson, Kjartan Jóhannsson, Steingrímur Hermannsson, Geir Gunnarsson, Salome Þorgeirsdóttir, Júlíus Sólnes, Karl Steinar Guðnarsson og Kristín Halldórsdóttir. Nú en okkur skilst að það séu líka að koma nýjar tölur úr Norðurlandi eystra og þær koma hér. Því miður eru tölurnar ekki alveg tilbúnar en ég hins vegar kominn hérna með Ragnar Steinbjörnsson, formann yfir kjörstjórnar. Ragnar var ekki, lumar þú ekki veitni góðri vísu handa okkur og við erum að bíða eftir því að Haraldur komi hér inn með tölurnar. Ég var hérna með nokkra vísur og ein fannst mér ágætt vera, það er eftir villuráfandi kjósenda, að því er hann segir sjálfur og hún hljóðar þannig, á ég að kjósa A eða B, ef til við heldur D eða G, Vaff eða M kemur vel til greina, víst er því ekki að leina. Þornið og S-ið ég þengi mest, eða því kemur kannski jóðið best. Og þetta er eftir villuráfandi kjósanda í frumskóði frambúrstistan. En ég er hér líka með frambjóðandur sem að hugsanlega verða þingmenn eða ekki þingmenn í nótt eftir því sem að tali verður. Sigbjörn Gunnarsson, í öðru sæti á lista Alþýðuflokksins, áttu vonað í að komast inn?
Ég veit það þetta ekki, hins vegar voru fyrstu tölur ekki mjög hughreistandi fyrir mig eða alþýðuflokksmenn, en næstu voru það hins vegar og ef að svo heldur áfram þá eru möguleikar fyrir hendi en hversu miklu það ekki gott að segja þá. Björn Dagbjörnsson sem skipar annað sæti á lista sjálfstæðisflokksins nú virðist samkvæmt fyrstu tölum að þú værir sést fallin út. Hefur þú trú á því að það eftir að rætast? Nei, ég trúi því nú allavega en þá. Þessar tölur hafa náttúrulega lagast mjög mikið frá þeim fyrstu og ég hef nú sjálfur ekki svo miklar áhyggjur af sjálfu mér en mér líst svona á landsvísu fremur illa á ástandið, ég verið að segja alveg eins og er. En áttu vona því að nú hefur verið að tala það að þessar tölur sem eru komnar hérna séu kannski úr Eyjafjarðarsýslu hugsaðarlega og byggðunum hér jafnvel vestan Eyjafjarðar. Áttu vona því að þín hagur vænkist þegar það kemur austur fyrir heiði? Ég hef nú ekkert hugsað það eins og hvaðan ég ósköp honum, hvernig ósköp honum að ég að vita uppu hvaða kössum talið. Jóhannes, hvað heldur þú? Nú skipaðir þú sæti á lista Framsóknarflokksins sem að var þingsæti en Stefán virðist hafa tekið með sér, Valgarðsson. Áttu vona því þér takist að ná því úr greipum Stefáns? Nei, ég reikna nú ekki sérstaklega með því og eins og staðan var hérna þá var það sem að við vorum að berjast fyrir, það voru að ná tveim sætum og út frá því hefur öll okkar vinna miðast og ég vona að það takist. Fyrirgeðu Jóhannes, það eru komnar hérna tölurnar. Það eru Ragnar Steinbjörnsson kom með tölur eftir að talin hafi verið 5.000 atkvæði í Norðurlandskjördæmi eystra. Gjörðu svo vel Ragnar. Já, þær eru þannig að A-listi er með 742 atkvæði, B-listi 1.214 atkvæði, D-listi 1.001 atkvæði, G-listi 654 atkvæði, J-listi 616 atkvæði, M-listi 78 atkvæði, S-listi 199 atkvæði, VAF-listi 302 atkvæði, THOLL-listi 159 atkvæði. Við náðum þessum tölum en sennilega hafa þær ekki komið suður, þannig að ég þarf að byrja þig að endurtaka tölurnar, Ragnar. A-listi 742 atkvæði, B-listi 1214, D-listi 1001, G-listi 654, J-listi 616, M-listi 78, S-listi 199, VAF-listi 302, THOLL-listi 159. Þá vonum. Já, og þá sjáum við það og samkvæmt þessu er þingmannatalan, hún er í raunar óbreytt, Alþýðuflokkur 1, Framsóknarflokkur 2, Sjálfstæðisflokkur 1, Alþýðubandalag 1 og Jóðlistist, listist Frambóð Stefáns Valgeirssonar er með einn mann inn í ennþá. Við skulum sjá súluritin aðeins. Já, þarna sjáum við hvernig þetta var, 83. Og nú ítir tölvan út úr sér litunum. Já, og þarna er sem sagt Alþýðuflokkurinn með einn inni, Framsóknarflokkurinn 2, Sjálfstæðisflokkurinn, Alþýðubandalag 1, Stefán Valgeirsson með einn mann og síðan er það S-listin og kvennaframboðið sem er kvennalistin sem eru þarna með hvað 5-7.5%. En við skulum gera smá hlé á þessum tölulestri og heyra í Bubba aftur, Bubba Mortens. Hemi. Já, hérna hjá mér er Bubbi Mortens að sjálfsögðu og ég sé það gæsa húð á höndunum á þér. Er það út af stráknum? Það er svæna húð. Hvað fannst þér guttann? Já, það sem ég fannst kannski yndislegast við þetta allt sem hann gerir er það að þessi tegund í okkar popheim í dag er orðin dálítið fágætt. Það er allir í synthesizerum og hljóðgerflum og svo framvegis. Þannig að það er dálítið merkilegt að vita því að 14 ára strákur með þessa tækni og þennan feeling skuli finnast hérna. Er ekki langt síðan, já, ég mitt að svona Jimi Hendrix feelingur hafi komið fram hérna? Ég held að það hefði verið kannski í Saltvík 1970. Og heldur að sé til fullt af svona strákum í bílskúrunum sem að býði bara eftir stóra tækifærinu til að hafa að spila með Bubba eða einhverjum álíka?
Ég veit ekki hvort það fullt af strákum með þetta mikla hæfileika, en jú víst alveg rú af strákum og stelpum og allan bæk sem hafa allt tilbúin svo bera þau þurfa bara að fá sér tækifæri. En nú ert þú orðin svo ægilega góður strákur, heldur það sé ekki hugsanlegt að gefa honum bara tækifæri með þeir uppið hann á næstunni? Já, ég kom nú með hann hingað í kvöld til þess. Eru þú mikið frelsunandi, unnandi, Bubbi? Hvað þarf að syngja fyrir okkur? Ég ætla að syngja lag sem þetta sýntu með frelsið. Bubbi Mortens. Frelsið, fljúandi rást, lögrandi bak við rimlana hvar sálirnar þjást, og nöfnin sem hjartað löngum hafði gleymt, allt er fast í drauminn sem þig hafði sinn dreym. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en faðir það er vel meint. Það fossar blóð í frelsarans lón, en faðir, það er með mig. Sýndum er mennina sem blindan hefur byggt, og byggar óttans sem æskan hefur teitt, böðulinn sem í blóði eintar blóðu svör, brosandi býður þér móður jörð sem gröð. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en faði það er vel meint. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en aðeins það er með mig. Sýntum er foreldra sem lifa föst í von, að fá tilbaka sína dóttur eða sjá sinn son. Sýndum er vígvelli hvar krossar standa vörn, vonina og frelsi að friður ríkja á jörn. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en faði það er vel meint. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en faði það er vel meint. Sýndum er gjafirnar sem gerðnar voru í trú, að gæfan fylgi barninu að byssa nýrði brú, sem barni síðan gengi á ráfærða sjá, byssumann og jólatrið þú þart ekki að hvá. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en faði það er vel meint. Það fossar blóð í frelsarans lóð, en aði það er vel meint. Jón Magnússon er tilbúinn með nýjustu tölur af Vesturlandi. Þá hafa verið talin 4000 atkvæði í Vesturlandskjördæmi og skiptast við þannig milli framboðslista. A-listi Alþýðuflokks 720, 720. B-listi Framsóknarflokks 956, 956. D-listi Sjálfstæðisflokks 958, 958. G-listi Alþýðubandalags 405, 405. M-listi Flokks mannsins 58, 58. Og skiptast við þannig milli framboðslista.
A-listi Alþýðuflokks 720, 720. B-listi Framsóknarflokks 956, 956. D-listi Sjálfstæðisflokks 958, 958. G-listi Alþýðubandalags 405, 405. M-listi Flokks Mannsins 58, 58. S-listi Borgaraflokks 383, 383. VAF-listi Samtaka Kvennalista 403, 403. Þ-listi Þjóðarflokksins 58, 58. Auðirseðlar 58, ógildur 1. Safinn er Drópi, drópi Hreinn og ferskur handa þér Drópi Hreinn appelsínusafi Drópi Á því engi vafi Drópi Hreinn appelsínusafi Hvert sem þú ferð, við höfum gjaldeyrinn. Ég gleymdi gjaldeyrinn. Iðnaðarbankinn. Nútíma banki. Í þessum rúmgóða sýningarsal sérð á einum stað allt það besta úr eigin framleiðslu og innflutningi. Húsgögn fyrir vinnustaði, skóla og stofnanir. Hér er hönnun og heimsmælikvarða. Litir, form og efni í hárfínu samræmi við notagildi, heilsuvernd og góðan smekk. Steinar HF Stálhúsgagnagerð, Smiðjuvegi 2, Kópavogi. Fagmenn vita að hverju þeir ganga í timbursölu Bíkó því það er eitt mesta úrval landsins af harviði og timbri. Fagmenn gera kröfur gæði og þjónustu og til þess að standast þeim snúning þurfum við í Bíkó að vera vel með á nótunum. Getur ekki bjargað mér plángast þegar ekki að vinur. Þegar timburinn annars vegar eru sérfræðingarnir í Bíkó báðum megin borðsins. Hvað viltu marga? Timbursala Bíkó, Kópavogi og Hafnarfirði, þar sem fagmennir er versla. Þarna kemur það. Hálfur skrokkur af fyrsta flokks fjallalambi í nýjum handhægumumbúðum og með hressilegu magnarslætti, tilbúð á grillið og alltaf jafn gómsætt. Íslenskt fjallalamb sem lifir á kjarnmiklum gróðri í ómengari náttúru Íslands er kröftug og safarík villibráð sem enginn verður svikinn af. Njóttu þess með okkur. Nýttu þér magnarslætti. Afurðasalan. Menn létu baugstaðarjóma búið ganga fyrir vatni.
Það sneri þar hjólum og ásum við smjör og ostagerð. Vatnið hverfist í þúsundir geimsteina. Þannig kom hugvit í stað handafls. Vatn er dýrmætast þegar það er virkjað og hér fossar það fram og hefur veitt orku til heimila og iðnaðar. Traustir bankar efla velfarnað og framfarir í landinu. Búnaðarbankinn markvis stefna í meir en hálfa öld. Egilspilsner að sjálfsögðu. Já, og við erum komin hér aftur og við skulum, það var aðeins þarna smá feill í samfættu við tölunar á Vesturlandi, við skulum sjá þetta Alþýðuflokkurinn og sjá hvernig skiptingin á þessum kjördama kjörnu Alþýðuflokkur 1, Framsóknarflokkur 1, Sjálfstæðisflokkur 1 og Alþýðubandalag 1 en kvennalista, það munur þetta tveimur atkvæðum á kvennalistunum en Sonja Birna er með frambjóðendur á Vesturlandi tilbúin til í viðtali í beinni útsendingu og við skulum aðeins klára þessa mynd fyrst og fara síðan og heyra hvað þeir hafa að segja vestlendingar og nú Leifur Haraldsson sagði mér á Austurlandi að það væri tölur að vænta frá Seyðisfirði svona eitt leitið nú þarna sjáum við hvernig þetta er Framsókn hefur tapað nokkru sjálfstæðisflokku líka og það hafa allir það hafa alþýðuflokksmenn hafa bætt við sig þarna og síðan kvennalistin og borgaraflokkurinn en já, en nú er Sonja Birna tilbúin í borgarnesi, Sonja gjör svo vel Já, við erum hérna með efstu og næst efstu menn á framboðsli fjórum listum á Vesturlandi Eiður Guðnason, hvernig kemur þetta þér á óvart? Já, ég er nú alltaf heldur svartsýtt fyrir kosningar og býst frekar við hinu laka vegna þess að það góða skaða nú aldrei en þetta eru mjög góðar tölur það að vísa ekki búið að telja nema það bil helming, tæpan helming En þetta verulega betra en ég átti von á. Reyndar hef ég fundið mjög mikinn byr núna síðustu daga og ég vil nú þakka þeim sem að hafa starfað með okkur, stutt okkur og ekki síst meðframbjóðandum mínum á listanum. Þetta ekki síst öllu þessu fólki að þakka og það greinilegt að fylgið, ef við lítum á fyrstu tölurnar sem við sáum og svo þessar tölur, að fylgið flokkana hérna daldið svæðisbundið kemur mjög greinilega í ljós eftir því hvaðan talið og það getur vel verið að þetta eftir að breytast enn. Við skulum spyrja að leikslokum, vopnaviðskiptin standa hér enn yfir í talningunni. Danfríður Skarphéðinsdóttir, kvennalista. Þetta eitthvað í líkingu við það sem þú bjóst við? Já, við rendum nú eiginlega blint í sjóun, það sem þetta í fyrsta skipti sem við bjóum fram hér kvennalistum á Vesturlandi, en við finnum það að sá málstaði sem við leggjum til grundvallar, hann hefur þó nokkur hljómgrunn meðal fólks og Við erum mjög þakkláttar öllum þeim sem hafa verið reiðubúni til að koma og kynna sér þennan málstað okkar og ekki síst náttúrulega þeim sem hafa stutt okkur og starfa með okkur. Valdimar Indriðason, nú ert þú samkvæmt þessu fallin út sem annar maður sjálfstæðisflokksins? Ja, þetta fær maður að hafa í pólitíkinni. Það er nú ekki öll nótt úti en þá þarf ekki búið að telja nema tæpan helming atkvæða og margt getur skeð enn. En ég hefði viljað sjá hér betri tölu fyrir okkur. En í svona, þegar margir listar eru erfitt að átta sig á því hver útkoma verður, þetta mun koma allt í ljós.
En ég vil nota tækifærið og þakka mjög góða vinnu í kringu þessar kosningar, hér fólki, marga fólki sem, mörgu fólki sem okkur studdi. Að það var geysilega skemmtileg vinna í kringu þetta, en maður gæti öllu búist, en ég vona það besta ennþá. En þú, Ingibjörn, vonar þú ennþá það besta? Já, já, það er ennþá mjög mjótt á mununum, þannig að ég tel að við eigum ennþá góða möguleika á að hífa okkur hann upp í betra sæti við erum nú í. Ég vil eins og aðrir hér þakka mínu samstarfsmönnum fyrir mjög gott starf undanfarnar vikur. Ég vil einnig benda það að borgarflokkun er mjög ungur flokkur og miðað við hann stutt að lifi tíma þá tel ég þennan árangur sem hann hefur náð mjög vel viðunandi. Takk fyrir. Og við skiptum yfir í sjónvarsal. Já, það er greinilega fyrst léttur skjálfti í kjósendum við um land og ekki síður en frambjóðendum og það er komin tími til að við hristum svolítið betur upp í þessu. Ein af okkar allra efnilegustu söngkonum á síðari árum er Sigríður Beinteinsdóttir. Hérna er hún og sem fara að þetta svolítið skemmtilegt. Já, finnum bara. Já, og hér er hún, Sigríður Beinteinsdóttir. Var þetta nokkuð erfitt? Nei, ekki svo. Þetta er Já. Nú ert þú að taka þátt og seinni árum, eins og ég var að segja á hann, slegið í gegn. Hvað er framundan hjá þér núna? Já, það er alltaf plata í svona byggjir, sko, en er í biðstöð ennþá, en svona. Óbáslega er í biðstöðu? Já, fyrir að líða þig kannski, vonandi. Nú, en við fáum að heyra í þér á eftir og þá er komið að því að kynna aðra söngkonu sem ætlar að taka hér lagið fyrir okkur. Svo kemur alla leið frá Englandi. Hún er ein af liðsmönnum Hljóma. Það er sjálf Shady Owens. En Shady, eins og ég sagði, kom frá Englandi, gagger til þess að vera með okkur. Og hún var í Hljómum, þessari vinsælustu hljómsveit á Íslandi. Byðja drottningunum að koma hingað og ég ætla að byðja ykkur að gefa henni gott klapp. Takka vel á mótinni. Og Ellingur Björnsson. Það verður að vera rýtma gítarleikari hljómsveitarinnar. Jæja, er ekki bara skemmtilegt að finna þennan gamla, svona gömlu fiðringi fara sig, gamla góða? Jú, alltaf mjög gaman. Er ekki taugarnir alltaf hérna þú dvelir í Englandi? Taugarnir hérna? Gömlu rætu þetta. Já, ég reyni bara svona take it easy. En þú verður alltaf að koma hingað til þess að fá þér svona lífskraftin og skemmtilegheitin. Já, já. Hvað eru þér efst í huga svona þegar þú sér þessa greifa núna nokkrum árum setna og nokkrum kílóum síðar?
hérna Gunnar, Rúna og þá félaga. Hvernig líður þér? Hvað meinur eiginlega? Hvaða lag ætlar að syngja? Ég ætla að taka einu Er hann birtist. Þegar hann birtist og er það henni? Sjæti Jóhanns, kemur gott klapp. Já, pólitísku spámann einnur okkar fimm hafa verið að stinga saman nefjum meðan þær voru að syngja. Við skulum fá að heyra hjá þeim hvað þau voru að tala eiginlega. Já, við höfum ennþá ekki fengið neinar frekari tölur. Þannig að við erum í rauninni ennþá að velta fyrir okkur þessari spáum landsúrslit sem við fengum hérna áðan. Ef við byrjum kannski á því að velta aðeins fyrir okkur stöðu sjálfstæðisflokksins, nú þetta náttúrulega meiri háttar tíðindi að sjálfstæðisflokkurinn fer úr tæpum 40% í 28%, borgaraflokkurinn með 10. Hvernig meturðu þessa breytingu á fylgi sjálfstæðisflokksins, Hannes Hólmsteinn?
Ég held að það sé alveg ljóst að þetta er meira háttur áfall fyrir Sjálfstæðisflokkinn þegar einn af helstu forystumönnum aðeins fer á flokknum, klífur hann og stofna til sérframboðs um allt land, sérstak stjórnmálaflokks gegn Sjálfstæðisflokknum. Og það virðist eins og honum hefur tekist, Albert Guðmundssyni, að taka með sér það bil fjórðung af fylgi flokksins. Og ég held að þetta sé auðvitað mjög mikið tap. En það dálítið forvitnilegt aðeins að líta á flokkana og átta okkur á því hverjir hafa sigrað og hverjir hafa tapað. Við skulum aðeins bera saman núna Sjálfstæðisflokkinn og Alþýðubandalagið. Það var alveg fyrirsjáanlegt að Sjálfstæðisflokkurinn hlyti að tapa mjög miklu í þessum kosningum þegar mjög vinsæll og fylgisæll forystumaður klýfur hann. En hitt á að koma meira óvart og vera í rauninni meira áfall að Alþýðubandalagið sem er í stjórnarandstöðu það virðist tapa mjög miklu fylgi og fara niður fyrir Alþýðuflokkinn. Þetta er sem er athyglisvert. Já, fer reyndar eru það nú kannski meiri háttar tíðindi að Alþýðubandalagið fer niður fyrir Alþýðuflokkinn í fyrsta skipti í stjórnmálasögunni síðan 1942. Einmitt. Og mönnum finnst nú þó að kannski munurinn sé ekki mikill, finnst mönnum nú oft að svona hluti þetta hefur svona táknræna merkingu. En Alþýðubandalagið samkvæmt þessu tapa nú samt ekki nema rétt 3%. Já, sko, Sjálfstæðisflokkurinn hafi virðist tapa svona cirka 10%. Mm. En það var náttúrulega fyrirsjáanlegt, eins og allir vita, að Sjálfstæðisflokkurinn myndi tapa umtalsverðu fylgi við þessar aðstæður, bæðir hann í stjórn og eins klífur einn forystumaður flokksins flokkin og beinir sinni kosningabaráttu hérna mjög gegn flokknum, þannig að það lá við ljóst fyrir að flokkurinn myndi tapa mjög miklu. Þetta er mjög mikið áfall fyrir Sjálfstæðisflokkinn og hann þarf vafalaust að endurskoða mjög margt í sínu starfsaðferðum og málflutningi ef hann á að rétta við. En þetta var eins og miklu fyrirsjáanlegra og í vissum skilningi eðlilegra heldur en fylgistap Alþýðubandalagsins sem er svona hitt tapið í þessum kosningum á sama átt og ég held að sigurvegara kosningana séu að sumuleiti Framsóknarflokkurinn sem virðist vinna einhvers konar varnarsigur þó að virðist ekki að halda alveg sínu öllu fylgi og umfram allt kvennalistin sem að vinnur þetta mikið sigur. Óskar, hvernig metur þú þetta fylgistap Sjálfstæðisflokksins? Já, ég nú sammála Hannes það að það hefði verið eðlilegt að Sjálfstæðisflokkurinn hafi tapað miklu fylgi. Það var auðvitað fyrirsjáanlegt að allir gömlu flokkarnir utan Alþýðuflokks myndu tapa einhverju fylgi og ég tek þetta sem vísbendingar mikla gerjun í flokkakerfinu og að í mjög náinni framtíð þá muni verða miklar breytingar, áframhaldandi strúktúrbreytingar á þessu flokkakerfi. Hins vegar finnst mér einnig athyglivert að fylgisaukning Alþýðuflokksins skuli ekki vera meiri. Hann nær ekki, þó að það sé ósanngjarnt kannski að leggja saman fylgi bandalags jafnaðarmanna og Alþýðuflokksins, en hann er sem sé í 16% eins og landið liggur núna. En það er auðvitað mjög mikið áfall fyrir Alþýðubandalagið að fara niður í 15% atkvæða á landsvísu og auðvitað er áfallið í Reykjavík gífurlegt fyrir þann flokk. Skýringarnar eru hins vegar að mínum að til pólitískar. Ég held að tel að stjórnarandstöðinni á Alþingi hafi ekki tekist að vera nógu öflug stjórnarandstaða og hún hafi lent mjög illa í því að sérstaklega í efnahagsástöðunum á síðasta ári sem sást best í viðræðum talsmanna flokkana í sjónvarpinu í gærkvöldi. Það er hvernig kvennalistinn getur með vissum hætti fengið vissa fjarlægð frá þessu flokkakerfi. Já. Það er stundum ungu líkara heldur en að flokkarnir fjóri séu einn flokkur. Og þegar það eru svona mörg samkeppnisframboð eins og var núna, þá var þetta jafnvel meira áberandi. Þetta er kannski partur af ákveðnu leikriti sem við fjöllum sjálfsagt síðar í nótt. Heldur þú þá að þetta sé sem sé varanleg breyting að fjórflokkarnir hafa muni halda áfram að tapa sinni stöðu eða að þeirra staða að veikjast? Sko, það eru engar breytingar á afstöðu almennings og kjósenda, það eru aldrei varanlegar. Það er spurning hvað þessar breytingar sem núna eru í gangi, hvað þær þýða. Ég meina, það eru möguleikar á því að pólitíski straumar sem núna eru í sitthverjum flokknum að þeir eru eftir að falla saman í flokkabandalögum og svo framvegis. Það er ekki hvorki fyrsta en ég síðast að skipti í sögunni að slíkt gerðist. Og það kann vel að vera að það sé akkurat slíkt sem liggi í þessum úrslit. Já, við komum nú kannski nánar að þessu síðar. En Magnús, mér langar til þess að vita hvað þú segir um þetta
fylgistarf sjálfstæðisflokksins og hverjar þú teldir vera líklegustu skýringarnar á því að borgaraflokkurinn heggur svona mikið inn í raðir sjálfstæðisflokksins. Er þarna heldur persónulegar vinsældir Albrekts Guðmundssonar að ræða eða heldur þetta sé dýpra? Ég held að sé nú kannski hvort þetta, sko, ég held að sé persónulega vinsældir hans, já, og svo er náttúrulega stór hópur manna svona í kringum hann. En ég held að þetta liggja hluta til dýpra. Ég hef heyrt þær skýringar frá gömlum sjálfstæðismönnum að það megi nú leita allt aftur til 1952 til að finna hluta af þessu. Ég held að það sé samt mikill minni hluti skýringarinnar, en einhver hluti hennar liggur töluvert langt aftur í söguna. Það er náttúrulega ljóst að það eru borgaraflokkurinn og kvennalistinn sem eru sigurvegararnir í þessum kosningum. Allir, ég vil segja allir, flokkarnir hinir hafa tapað, framsóknar vísu langsamlega minnst. Alþýðuflokkurinn, jú, hann hefur að vísu bætt við sér prósentum meðan við beinar prósentum síðast, en eins og hér er komið fram, það er alltaf talsvöld upp og hann hafi samanlega fylgið sína bandalags jafnaðarmanna. Alþýðubandalagið tapar. Þetta eru mjög hægt að vera mörguleiti mjög undarlegar niðurstöður kosninga og eiginlega eina niðurstaðan sem að ég þori næstum því að slá föstu eftir þetta, hún er sú að það líða ekki fjögur ár þangað að vera kosið til Alþingis aftur. Já, við komum kannski líka nánar að því hér síðar. Ég er reyndar ekki alveg sammáleikur um þetta, að ég er reyndar sammála því að augljóslega eru borgaraflokkurinn og kvennalistinn aðal sigurvegarar kosninganna. En mér finnst ekki alveg sanngjarnt að leggja bara saman fylgi bandalags jafnaðarmanna og Alþýðuflokksins síðast vegna þess að það er náttúrulega ljóst að þó að Vilmundur Heiðinn Gylfason kæmi úr Alþýðuflokknum þá náttúrulega sótti bandalag jafnaðarmanna fylgi miklu víðar þannig að Alþýðuflokkurinn fer þarna úr 11,7% atkvæða í ein 16% miðað við spána eins og hún lítur út núna og það er náttúrulega umtalsverð viðbót. En þarna koma náttúrulega líka þegar menn eru að túlka svona tölur kemur kannski inn í að menn hafa tilhneigingu til þess að líta til skoðanakannana og Alþýðuflokkurinn var náttúrulega kominn mun hærra núna rétt fyrir áramótin. Ólafur, Alþýðuflokkurinn síðast var með 11,7%, bandalagi með 7,3%, það eru nákvæmlega 19%. Akkurat. Þannig að hann fær sem sagt fjögur af þessum sjö sem mismunurinn var og fékk alla þingmenn í lið með sér, þannig að það er ekkit óvarlegt að honum sé talið eitthvað tölvert af því til tekna. Ég er sammála því að það er ósanngjart að tala í allt. Það er ósanngjart að segja bara 19 mínus 16 eru 3. Í síðustu kosningum skýrðu menn fylgistap Alþýðuflokksins þá allavega með því að það væri annar flokkur og það var, sem sé, var sett allt á bandalag jafnaðarmanna. Þegar menn skýrði fylgistap Alþýðuflokksins þá. Já, en við mögum heldur ekki gleyma því að við vitum það af öllum könnunum núna að það er ekki hægt að tala á svona einfaldan hátt um hæslur á fylgi milli flokka við það sem við verið að gera til að er að kjósendurnir eru miklu hreyfanlegri. Við sáum þá nýlegum könnunum að það er ekki einu sinni bara að gerast rétt fyrir kosningarnar að óráðin í hópunum sé að minnka. Heldur er það beinlínis að gerast á síðustu vikunum að menn er að færa sig líka á milli flokka. Þannig að við verðum að gæta okkar held ég á því að tala ekki um þessa fylgistrauma og of einfaldan hátt. En það er eitt sem að mér finnst skipta þáttamáli. Býta aðeins við skulum hérna leifinni Kristín að koma að stað. Kvennalistin og borgaraflokkurinn vinna þarna mjög umtalsverða verða sigra. Hver heldur þú að sé aðal skýringin á því Kristín? Já, mér finnst nú svolítið athyglisvert að kvennalistinn sem stjórnarandstöðu afl skuli vinna svona mikið á og Alþýðubandalagið tapa jafn miklu og raun ber vitni. En ég held að skýringin sé hljóti að vera svo að málflutningu kvennalista kvenna, hann hefur náð í gegn þrátt fyrir ýmsa örðuleika og mér finnst einnig að þessi niðurstaða, hún beri vott um kröfur um breyttar áherslur. Kannski náttúrulega í fyrsta lagi kröfur um aukna þáttöku kvenna og í öðru lagi kröfur um breyttar starfshætti um valddreifingu. En varðandi þessa stjórnarandstöðu flokka tvo sem að tapa jafn mikið, að þá held ég að markhópur kvennalistans eru konur og 80% kjósenda kvennalistans eru konur. Þannig að kvennalistin nær greinilega til þess hóp sem hann ætla sér
á meðan að Alþýðubandalagið sem að hefur verkalýðs stéttað markhóf nær alls ekki til þeirra til síns markhófs þar sem að örlítið brot af kjósendum Alþýðubandalagsins virðist vera úr vera verkafólk. Já, við skulum segja þetta gott í bíli. Já, einn er sá maður sem að vakið hefur mikla athygli og þá fyrir stjörnuspeki Gunnlaugur Guðmundsson og hann er hingað kominn. Nú en Gunnlaugur hefur verið með stjörnuspeki þætti í einu dagblaðana. Hann sagði í upphafi ársins að þetta ár yrði óvenju spennandi ár. Af hverju? Ég tók stjörnukort íslenska lýðveldisins og skoðaði ákveðnar afstöður og sá þá að plánetan Úranus myndar afstöðu við sólina sem þýðir að út frá stjörnuspeki að það er ákveðin bylting í þjóðfélaginu hér og það ég vissi þar þegar ég sá þess afstöðu yrði mikil spenna. Það hérna í þessari stjörnuspekiðinni frá því 3. janúar að það nánast allt frá eða úr henni sem að hefur komið á daginn og þú talar miklar byltingar á þessu ári. Í kosningun talar að þar sem Úranus, pláneta breytinga og róttækra byltinga er sterk á kosningarári nokkuð öruggt að kosningar í ár verði sögulegar. Já. En það á meira eftir að gerast á árunni. Já, já, ég býsti því að þetta sé bara upphafið af ákveðnum atburðum. Ég held að þó við gerum okkur ekki grein fyrir því, kannski að þið verum inn í miðri atburðarásinni, að árið í ár eitt merkilegasta sem að kannski í sögu lýðveldisins og það eru miklar breytingar, bæði vitsmunarlegar og í sambandi við fjármagnskerfið hér á landinu, þannig að það er snúningur í íslensku þjóðfélagi. Já, og þá fáum við tölur væntanlega. Já, og við erum þarna greinlega að fá fyrstu tölur frá Austurlandi og við skiptum yfir á Seyðisfjörð. Þetta er ekki Austurland. Þetta var Austurland, þetta var réttara. Við ættum að fara að fá tölurnar. Eitthvað ætlar þetta nú að dragast að þeir komi? Þeir mal okkur í grafík. Já, það eitthvað vandræði með símasambandið austur. Þannig, já. Já, Leifur á Seyðisfirði, heyrirðu til okkur, ertu með tölur? Jú, þetta svona smá koma. Alþýðuflokkur, 150. Ætlar að endurtaka, Leifur? Alþýðuflokkur, eða A-listi, Alþýðuflokkur, 150. 150. B-listi, Framsóknarflokkur, 862. 186. 286 sjálfstæðisflokkur D-listi, G-listi, Alþýðubandalag 602, þetta er eitthvað skrýtt. M-listi, flokkur mannsins, 9 atkvæði. S-listi 62. Vaflisti, kvennalisti 190. Tóllisti 209. 209, já. Og er þá, já. Þetta eru fyrstu tölur. Hvað búið að telja mikið, veistu? Þetta er bara, hvað þetta sé helmingur? Mörg prósent. Það veit nú enginn það.
Já, já, en við skulum allavega fá upp súluritið yfir kjördæmið eins og þetta lítur út samkvæmt þessum tölum sem verka nú svona við fyrstu sín svolítið skonnar. Samkvæmt þessu hefur A-listin bætt við sig nokkuð en ekki þó til þess að ná inn manni. Framsókn heldur sínum tveimur, nú sjálfstæðisflokkurinn tapar allverulega en heldur þó manni, nú alltíðu bandalagi tapar nokkuð og missir mann. Kvennalistin og þjóðarflokkurinn slaga hátt upp í 10% en ná ekki inn manni. Getum við fengið nafnalistan? Þetta er skrítið með sjálfstæðisflokkinn. Já, og þarna fáum við skífuritið og G-listin 12,1%, B36,4%, A25,4% og V8% og Þ8,8%, nú S-listin 2,6% og